bon nochi y feliz sabat. Un feliz sabat tambe na esnan cu ta bezig wak nos na cas. Pa nos por cuminsa cu nos programa di awe nochi, nos ta bay cuminsa cantando Bria den e Huki. Nunca spera e momento di un gran accion y anhela pa bo luz yega leu. Sòrg duna e kos chikí ku hopi atenshon. Bria den e huki ku bo ta. Bria den e huki ku bo ta. Bria den e huki ku bo ta. Laga ku bo lus algun pèrdida reskatá. Bria den e huki ku bo ta. Si acaso bo talento algu descubrí, pa laga bo luz resplandecé. No tarda mesora duna un man pa yuda we. Bria den e huki ku bo ta. Bria. Bria den e huki ku bo ta. Bria den e huki ku bo ta. Laga ku bo lus algun pèrdida reskatá. Bria den e huki ku Bria den huki. ta. Bria den e huki ku bo ta. Bria den e huki ku bo ta. Laga ku bo lus algun pèrdida reskatá. Bria den e huki ku bo ta. Nos sigui kantika E kosnan rondó di mi. E kosnan rondó di mi mester wòrdu. pensa otro kos ku deseo. Tur mi pensamentu ta shelu mi ta bai. Mi sa sigur ku pronto lo mi bai biba aya. Tur mi pensamentu ta ta shelu mi ta bai. Tur mi pensamentu ta ta shelu mi ta bai. Mi ta bai. Nos ta sigui ku No Desanimá. India misa, ora mi no tin forsa, ta parse tur kos a kaba. Pero tin un ser ku ta duna speransa i forsa pa mi biba. No desanimá. Kristu ta bini i tur problema lo yega na fin. No desanimá, Kristu ta bini. No entregá, perseverá. Nos mundu pronto lo yega na su fin, ku tur su Miseria i doló. Ma mi fe den Dios ta birando mas grandi, pasobra Kristu ta bini. No desanimá, Kristu ta bini. I tur problema lo yega na fin. No desanimá, Kristu ta bini. No entregá, perseverá. Mira bo ruman, pa ta bon prepará, pa ora e bin bo ta kla. Pa nos tur bai huntu pa biba na shelu, ku Kristu nos bon Salbador. No desanimá, Kristu ta bini. I tur problema lo yega na fin. No desanimá, Kristu ta bini. No entregá, perseverá. No entregá, perseverá. Danki na esnan ku a partisipá ku mi den servisio di kanto. Bon nochi. Bon nochi rumannan. Awe nos ke duna rumannan feliz sabat. Nos ta contento cu por bini den cas di Dios pa asina nos por bin busca forsa. Dicen aki bo tonto man cu argol te bo man ta bebe ne fuma. Den momentonan aki mi ke ta pidi ruman lanta para pa asina nos por bay canta e cantica di oracion. Nos ke pidi Glenn pasa dilanti pa asina e por dirigi nos den oracion tambe despues di e cantica. Bo a bini aki na yen di herida, anhelando den bo bida un dia nobo ku Hesus. Hopi kansa, desanima, yen di dolornan, pone bo karganan i pena den e mannan di Hesus. Si bo sinti ku bo lucha ta por nada, kon por haña e salida? Purba awe ku Hesus, purba ku Hesus, lo redimina bo bida. Purba ku Hesus, tur herida lo e sana. Ningun hende den henter e universo por stima bo asina aki semper manera Hesus. Purba ku Hesus, purba ku Hesus, E lo lumina bo bida. Purba ku Hesus, tur herida lo e sana. Ningun hende den henter e universo por stima bo asina aki semper manera Hesus. Por stima bo asina aki semper manera Hesus. Rumannan, mi extende un feliz sábado na bosan cada un. Mi ta sumamente contento mira iglesia yen. Awe ta un dia special, rumannan. Un dia ku nos tin ku gradisí Dios ku el a traha un dia sosiego espesial pa nos ku ta su pueblo. Anto mi ke invitá bosan te kaminda por, rumannan, nos ban na rudia na e trono di grasia, rumannan. Nos ta resa, Nos Tata ku ta biba den altura di shelu, Señor, santifiká ta bo nòmber awor i pa tur eternidat. Señor, manera e sala, manera e kongregashon ta silensioso asina aki, Señor, nos por imaginá bo kon bo ta elogiá bo riba bo trono di grasia, mirando bo yunan bin Den un tempu, Señor, trabahoso. Pero, Señor, pa medio di fe i konvikshon nos ta bin, pasobra nos sa ku Bo a redemí nos, i nos ta keda kere. Señor, nos sa ku un dia lo Bo paresé riba e nubianan di shelu, Señor. Prepará nos pa nos ta kla pa bai ku Bo. Muy espesial nos kada un ku ta akinan, esunnan tambe ku ta sigui nos pa medio di Bo retnan sosial, Señor, ku nan tambe por impaktá, pasobra Bo palabra tin poder. Señor prepara e predicador di fe comienzo ba us'é ki keda us'é y pa te na eternidad Señor nos ta keda gradeci bo p'e con bo a us'é un manera special y nos por sinti nos elogia sinti sinti nos bendiciona Señor bo dilanti Señor Señor ki grandi ta manera nos pastor me di cu con nos por tin un confianza. Di papia ku un Dios eterno, un Dios todopoderoso, un Dios ku a krea nos, Señor. Danki, Tata, danki. Nos no tin boka di gradisiu, palabranan ta poko, Señor. Pero pa poko ku nan ta, Señor, nos ta elogiá Bo trono di grasia. Nos ta halsa Bo nòmber, Señor. I ku Bo grasia keda ku nos, Señor. Permití ku, Señor, e bòks aki, Señor, tur e orashonnan ku a wòrdu suplí, tur e orashonnan ku a wòrdu skibí den e tur e dianan, Señor, mi Dios, tene piedat di kada un persona ku a skibi, tantu di esun kriatura mas chikí te di esun mas grandi den nos sintá aki den, Señor. I ku bo grasia i amor keda ku nos, keda brasa nos, kubri nos, Señor. Danki mi ta gradisí bo, danki mi ta amá bo pa bo Sabat santu. Un dia special cu abo a prepara pa hende. Señor, danki nos ta agradeci bo, nos ta di boca agradeci bo un biaha mas. Y cu bo gracia keda cu nos. Ta nos oracion pidimento, no pasobra nos ta digno, ma pa medio di bo merito riba Yu Cristo Jesus nos ta roga pidi. Amen. Amen. Na momentonan aki mi keda bolbe bisa rumannan, nos keda pidi rumannan lanta para, nos ta bai kanta e kantika tema. Momentonan aki nos ta bai pidi kantika tema, nos ke pidi tur esnan ku ta esnan ku pa kanta pa hasi lanti. Mi a soña di un lugar den e cielo allá, Mi a soña di un cas mas allá. Mi a soña di lugar sin nubia scur. Prepara bo pa nos bai allá. Prepara nos Hesus lo bin bek. Prepara pa bo por bai kuné. Pronto e mundu aki lo yega su fin. Prepara bo nos Hesus lo bin bek. Aya nan e lus di Dios lo bria sin fin, kore ku tur pika i skuridat. Aya nan no tin morto ni lágrima. Prepara bo pa nos bai aya nan. Prepara nos Hesus lo bin bek. Prepara pa bo por bai kuné. Pronto e mundu aki lo yega su fin. Prepara bo nos Hesus lo bin bek. Bini atrobe, bini atrobe, Cristo na bini atrobe. Bini atrobe, bini atrobe, Cristo ta bini atrobe. Prepara nos Jesus lo bin bek, prepara pa bo por bai cune. Pronto e mundo aki lo yega su fin. Prepara bo nos Hesus lo bin bek. Prepara bo nos Hesus lo bin bek. Awenochi nos ke Yama nos ruman Pastor Ramirez dilanti pa asina ke bo bai kibra e palabra di Dios pa nos. Esaki ta e penultimo dia. Mi ta spera nos tur a wordu bon nutri durante e siman aki i laga ku esun djawe nochi tambe por yega na nos kurason pa asina nos por wordu transforma. Ku nos Pastor Ramirez. Manda Dios sea gloria. Feliz Sabat. Cuanto di nos ta contento? Bisa e persona banda di bo, mi stima Jesus, bis'e. Jesus ta cu estima, ma esun ta Jesus ta esun cu nos tin cu stima. Bale la pena. Nos ta un Sabat mas, rumannan. Nos a yega na e di shete dia di e siman i nos tin ku gradisí Señor pa loke Señor a hasi i loke Señor ta hasiendo den kada un di nos su bida. Nos tin ku bisa rumannan e siman aki Dios a papia ku nos i rumannan mi tin ku bisa m'a pidi Señor ora ma pastor a bisa mi pa mi tene un siman di rifamentu mi di ku Señor wèl no na mi tema pa orea na mi tema pa konsenshi. Anto ruman ta esei m'a papia si m'a papia malu durante siman no sinti ami ruman hinka por un dia Papia ku Dios. Loke Dios a duna mi, m'a presentá, ruman. Asina ta, m'a pidi Señor temanan pa konsenshi, pasobra konsiderando de alturanan aki di historia di e plan di salbashon, ruman, ta falta hopi pa kaba. Asina ta, nos ta konvensí ku Dios a papia ku esnan di e iglesia Tres Seru e siman aki, pasobra Dios tin intenshon di mira nan kara kara. Amèn. Ruman, si nos den futuro nos tuma otro desishon, mi ta garantisá bo ku Dios no ta bai ta responsabel. Pues el a splika nos na plaka chikitu, papiando nos ku nos konsenshi kiko nos mester sa, kiko nos tin ku hasi i kiko nos tin ku stòp di hasi. Santa rumannan, no hende ki den, tur hende ku a bin, tur hende ku a skucha, sa. Amen? Nos ku ta bon bini nos amigunan ku ta konektá ku nos atraves di e medionan sosial. Nos ta kontentu i nos kere sete na nan tambe un felis sabat, konsiderando ku nos ta e esnan ku, ruman, loke nos ke hasi obedesé Dios. Obedesé Dios. Ta nada mas nos ke hasi. Obedesé Dios, rumannan. Si ta ta, lo bo haña hende ku lo no gusta bo pasobra bo ta obedesé Dios. Pero ruman, ta ki bo ke hasi peresa? Pe, ta ki mas bo por hasi? Ruman, ta bale la pena si skohe den mundu aki ku tur e desòrdu ku tin pa bo obedesé Dios. E ta un desafio, ta un challenge, rumannan, pero na final tin herencia, na final tin recompensa, corona di bida. Amen. Bueno, no no tin mas ke tuma decision pa bo. Awe nochi nos ta para ketu na e ultimo anochi, mainta nos ta cera, mainta nos ta cera e siman, pero rumannan, m'a titul'é Ta awor of nunca. Ruman, si den siman aki Realmente bo no stop, anto Dios ta stop bo kisas otro manera. Pero un cos ta sigur cu Dios no ta bay wak bo ke mesun wowo ke lo wak bo ora nos a cuminsa sabat sabat pasa. Ruman Dios ta bay wak bo cu otro wowo. Dios ta bay wak bo cu otro wowo, mi ta garantisa bo esey, p'esey Dios a sòru papia e siman aki na nos consenshi ruman. Keme ku si si bo ntende ku bo orea ruman, bo a tende ku bo konsenshi. Esei ta loke Dios kier a realmente mustra nos. Mañana mainta e tema ta Alkansando e Reino di Gloria. Ta e ultimo ku nos ta usa pa nos sera e siklo aki ku ya nos a papia kaba ruman. Nos a kuminsá di e siklo di Spiritu Santu, di konvikshon dor di Spiritu Santu. Nos a papia di piká dos dia, nos a papia di hustisia dos dia, nos a papia di wisio, awe nos a sera e Capítulo di Huicio y mainta, loke Dios ta haci ruman simplemente repasa cu nos trobe y desafia bo pa alcansa e reino di gloria. Amen? E reino di gloria, querido ruman. Asina ta, nos ke anima bo pa bo haci bo best pa bo tey. Nos ta cuminsa cu nos versiculo pa nos bai di oracion. Revelashon tres es diesnuebe, Esnan ku mi ta stima, mi ta reprendé i disipliná. P'esei, sea ferviente i repentí. Esun ku tin orea, lag'é tende loke e spiritu ta bisa na e iglesianan. Amèn. Espesialmente, kerido rumannan, e iglesia di Traiseru. Ruman, ami ta sabi sigur, Dios a papia na iglesia aki. Laga nos un palabra di orashon. Eterno Dios, danki Señor pa e privilegio di por yega na otro Sabat. Danki Señor pa e deskanso ku nos ta haña den Hesus. I danki Señor ku nos tin e privilegio di por adorá Señor. Gradisí Señor riba e dia ku Señor a apartá pa e propósitonan di shelu. Bendiciona nos di un manera special, Tata di amor. Danki pa santifica nos di manera cu nos por warda e dia aki como un dia santo. Pordona nos nos picanan, limpia nos curason, limpia nos consenshi y permiti, Señor, cu realmente, manera e aña cuminsa nobo, Señor, apenas algun Sabat, cu nos realmente por determina cu e resto di e Sabatnan di e aña aki, nos ta bay warda nan manera Dios ke pa nos warda nan. Bendiciona cada un di nos, Tata di amor, y permiti cu e enseñansa cu e informacionnan cu nos haña durante di e siman aki por wordo realmente graba den nos memoria a largo plazo pa nan por keda eyden te ora Cristo bin. Señor, danki pa papia cu nos y danki pa sigui guia y motiva nos. Ta cu nos amigunan tambe cu ta scucha nos atraves di e medionan social, ojalá cu nan tambe por tuma decisionnan válido, Señor. Pasobra kisas e medio no ta importante, sino e mensahe tin cu yega den nan curason. i ku nan tambe, Señor, por ta kandidatonan pa bida eterna. Kompaña nos awe nochi, nos ta pidi esaki den nòmber di Hesus. Awor, òf ta awor òf nunka. Ruman, si si no ta awor, ta nunka anto. Ok? Nos ta bai resumí. Ta kòrda ayera nos ta trata e hustisia di Kristu. Rápidamente nos ta para, ruman, nos ta splika bon kla. Beibel lo yuda nos mir'é. Ruman, solamente e pikánan konfesá i bandoná por wòrdu transferí den e santuario. Entonces e tabata e forma ku e saserdote tabata hasi el e terenal. Meskos tambe, rumannan, solamente pikánan konfesá i bandoná Hesus por registrá pa medio di su sanger den e santuario selestial. Dikon? Pasobra, rumannan, ta un kontrato e ta. Si bo no ta dispuesto pa konfesá bo piká i bandon'é, Dios no ta bai registr'el. E no tin valides pa wòrdu registrá. Ok? Mesun kos, solamente pikánan registrá awor ta e pikánan pordoná. Ke me piká ku no a wòrdu bandoná, ruman, no a wòrdu konfesá, e no por wòrdu registrá. I si e no a wòrdu registrá, e no a haña pordon. Ruman, wak kon Dios ta traha. Bo sa, Dios ta traha ki kosnan legal. Dios no ta wak kijk door de vinger, Dios no ta manipulá. Ruman, Dios ta simplemente aplikando hustisia. Si e piká wòrdu registrá, anto finalmente e ta wòrdu ekspiá. Ke meni pa e piká sali di e E santuario celestial wordo saca door di Jesus y pone riba cabes di diabel, e mester ta registra. Bo no por tin e pica y seca bo, anto bo ke pa Jesus tume pone riba diabel. No, ma e mester ta registra. Cu otro palabra, bo tin bin busa cerca Jesus husticia a cambio di bo picanan. Abo ta duna Jesus tur bo picanan y e ta duna bo husticia na su lugar. Amen. Esei ta interkambio, ruman. Ya nos ta mira e kaba durante siman. Ruman, akorda bo, si nos no hasié manera Dios bisa, bo forma di salba lo no salba bo. I solamente e pikánan ekspiá, ku otro palabra, eliminá, separá for di e pueblo, ta e pikánan ku finalmente, ruman, a risibí pordon. Tres paso, ruman, ku bo tin ku komprondé. Nos mester kuminsá na konfesá i bandoná nos piká. Si nos ke pordon, òf si nos ke pa nan wòrdu registrá den shelu, si nos no hasi esei, ruman, bo por keda ku neta skondí, bo por skondé pa henter mundu, bo por skondé pa tur pastor, tur ansiano, tur miembro di iglesia, pero bo no por skondele pa Kristu Hesus. Pasobra Hesus ta bai den bo depósito ei den te wak ke t'ei, sí òf nò. Ami por drenta den bo depósito, mi por bai den bo konsenshi, pero ruman, esun ku a traha konsenshi sa kon bo drenta den dje. Entonces su nomber ta Dios, amen. Ke men kon bon ku bo skonde ruman, kon bon ku bo hasiel, Dios ta miri. Pero loke Dios ta hasi, duna bo e oportunidat di por separá bo mes, òf a lo ménos separá e piká for di bo. Entreg'el na Hesus, rumannan. Ruman, ta Hesus so ta den negoshi di tuma kon malu i duna kon bon. Probechá, kerido ruman, awor ku bo tin bida. Mañan por ta demasiado lat, okey? Bo ta mas leu e ora riba bo kon one? Bon ora ta bai, bon ora ta pega, ta di kondo? Alo, yuda mi. Cambia pa mi. Mi ta pega. Entonces, ok, ke mi hermano, pa nos por comprende e base aki, pa nos por comprende e base aki, bon cla, E pikánan aki, rumannan, atrobe, básikamente, ta e forma, e negoshi ku Dios a drenta den. Esun ku ta negoshá ku piká ta diabel. Pero wak ku Hesus a drenta, anto kaminda nos meresé morto, kerido ruman, Hesus ta dunando nos e mehor oferta a kambio, kual ta bida eterno. Oke? Mi ke avansá, pero mi ta kere mi tin ku avansá otro manera pasobra mi ta kere la pega wes si. I ta rason. E manera no ta kontentu. Sí? Primero a tela cambia. Ok, danki. Ok? Ruman, na final di e huicio, nos a trata ayera, na final di e huicio, wak bon, tur e picanan registra, ruman, Hesus ta bay sali cu nan, y e ta bay deposita nan riba cabes di diablo, manera e sacerdote tabata haci cu e chubato cu keda bibo. Cuando un ta wordo sacrifica pa pordon di pica, pero e otro ta keda bibo pa e bira transporte di pica. Esun cu ta transporte awe, rumannan, finalmente den e plan di salbacion aki, ta Satanas. Pero a Dios ke hasiel e legalmente, solamente pikánan registrá den shelu di tur e 6000 aña ei, si ta esei tuma, rumannan ta bai wòrdu poné riba kabes di diabel. Kada persona ku a keda ku nan piká, ku a muri den nan piká, ku no a bandoná nan piká, nan mes tin ku kima pa nan mes propio piká, ruman. I ta p'esei si bo komprondé e strategia di diabel ta hasi pa bo tin mas tantu piká posibel i logra eliminá, logra hasi bo muri den e pikánan ei. Nos tin no, ruman, kita pasa o si ripará no, ora hende muri, nos tin un tendensia di kai di manera den un feeling di duele, anto nos no ke bisa ke ta bai pèrdí, anto ruman nos ta feel e choma shopi mes. Pero ruman, ban tuma ehèmpel, Si Hudas ta bai salbá, rumannan? Dikon Hudas ta bai salbá? Abi, pasobra el a mata su, ruman, ban serio, ta ki nos ke hasi? Imagina bo e ta mata su kurpa, Beibel ta bisa lo bo no mata. Ruman, e ta mata su kurpa, ai nos tin miedu di, ruman, ta gewoon. Dios no por hasié otro. Si Dios salba Hudas, anto ruman, ta tur hende ke komete suisidio tin mesun derecho. Pasobra esei ta hustisia. Anto Dios a splika promé ku Hudas yega einan, el a splik'é. Últimamente Hesus a dun'é chèns. Hesus a yud'é komprondé. Mira, e hòmber ta stima plaka asina tantu ku e mira bida eterna. Loke el a mira, plaka! Anto e plaka, e kon ku Dios no por a separ'é fe dje, a separ'é fe Dios no, lógikamente. Ke mi ruman, laga nos komprondé ora bo yega einan, bo mester ku duele. Bo mester ta konvensí. Riba bo kama di morto, promé ku bo muri, ma bo mester ta konvensí di bo salbashon. Amèn? Òf di bo bida eterno. Bo mester ta ku sea bo un sa ta ken sa. Pero tiene no no min ke bisa mi ke ta sorpresa sorpresa pa ken? Mi sa sorpresa pa ke ta beta? Pero bo mester bo bisa si ta loke bo ta kere tok. Pero kita nos problema nos ke nos ke basa ku un sintimento mi tin ku sinti mi ta salba ah ami tin ku hermano no kere bo tin ku kere. Esei so bo por hasi. Anto kere ku Hesus lo pleita bo kaso. Dikon? Pasobra bo a skohe pa obedesé Hesus manera el a siña bo despues ku bo a drenta den Reino di Grasia. Ke men ta wega tiro. Ta bisa, E koke ta muchu serio pa nos tongando kuné. Oke? Anto rei, nos ta bai awor na e tema djawe. Dos Korintonan, kapítulo seis, versíkulo dos, òf unu i dos, pèrdon. Dos Korintionan seis, versíkulo unu i dos. Kema hermano, ya nos a mira kaba ta dis nos ta konektá e tema aki n'esun ku nos a trata ayera. Ok? E tema djawe ta, si no ta awor, no ta nunka, rumannan. Anto riba un wak e versíkulonan ke ta bisa. Kon Pablo ta pone ele den Dos Korintionan seis, versíkulo unu i dos. I trahando huntu kuné, Pablo papiando, nos tambe ta roga boso pa no risibí e grasia di Dios en bano. Mi rumannan, kon ta risibí e grasia di Dios en bano? Bin un siman manera esaki, ruman. Tende Dios papia, tende Hesus splika, tende e Spiritu Santu plama e Palabra di Dios, kaba e siman aki sigui den bo piká manera nada un pasa. Anto bo por hasta hustifiké, Sí, mi a tende pastor prediká e tremendo sermon, tremendo mensahe, mi a tende tambe e hasi yamada, mi a tende pastor papia tur ko. Pero un ko pastor mester rekonosé, pastor no a menshoná mi nòmber. Anto si pastor no a menshoná mi nòmber, e ta papia ku mi. Ruman, algun di nos ta sinta ora Dios menshoná nos nòmber, berdad ne? Oye, Abraham, bo nòmber ta wòrdu menshoná, komo laga? E ta wòrdu menshoná? Ah, e ta wòrdu menshoná, ruman. Kere mi, e ta wòrdu menshoná. Yega un momento ku ora bo nòmber yega, bo nòmber ta wòrdu menshoná, ruman. Anto bo sa e resultado tambe. Bo sa e, ruman. Si si un tempu bo a bini den kontakto ku Hesus, ata ku bo si bo a boutisá, rumannan, si bo a boutisá lógikamente despues boutismo, si bo nase di nobo, ruman, bo nòmber ta wòrdu skibí den e buki di shelu. Si bo bai, ora bo bandoná Hesus, ruman, Hesus ta bai kit'é no. E ta keda ei den. Pasobra e Spiritu Santu ta bai keda insistí, bolbe bati na bo porta, bolbe trata di konvensé bo pa tresé bo bèk. Pero, ruman, si huisio yega, bo nòmber yega, anto bo no bin bèk, bo ta afó pa semper. Kibè Dios ta, ora bo, algun ta kere, ora mi boutisá Dios ta skribi mi nòmber, ora mi kai Dios ta kit'é. Ban serio si, ruman, ta ke sa ta bira? Wega tin? No, e ta kere den skribí, ruman. Ta mester tin huisio. Na final nos ta wak, Dios ta wak entre bo boutismo ku Hesus ku huisio, kiko bo hasi, kon bo biba. Esei ta tur e ko. Si bo meresé, bo nomber ta keda den e buki di bida, si no e ta wòrdu saká, ruman. Meskos ku el a drenta, sin niun guera, sin niun problema. Oke? Enton wak e versíkulo dos, rumannan, e ora ei Pablo di, Mi ta roga pa e grasia ku Dios ta ekstendé na nos, ruman. Fe prometé un, a bisa esaki, ruman, ta un privilegio. Algun ruman su bida spiritual ta den koma. Algun, ruman ta kòrda? Algun su bida spiritual ta den koma, algun ta morto. Pasobra, versíkulo dos, e ta bisa, esta Dios, Den e tempu aseptabel mi a skucha bo, i riba e dia di salbashon mi a yuda bo. Mira, awor ta e tempu aseptabel, mira, awor ta e dia di kiko, rumannan? Mi ruman, awor ta e tempu di salbashon. Si no ta awor, no ta nunka mas. Dios no ta bai garantisa bo un siman mas, rumannan. Meskos ku Covid a bin diripiente, fin mundu tambe por bin diripiente, ruman. Bo sa dikon? Pasobra Dios ta mará na un fecha mas. E último fecha ku Dios tabata mará kuné, el a kumplí kaba, rumannan, shei piko aña pasá ku ta 2300 dianan. Ta e úniko. Aventura, aventura no. E úniko profesia ku Dios ta tin ku ta tin mará na fecha. Dios mester a laga e fecha ei, mi a bisa. Pero wak no, Dios ta mará na niun fecha. E por bin ora e ke, dia e ke, e aña ke ke. Amen? Nos evangelio a wòrdu prediká, rumannan. E konan ku nos ta pensa por pasa asina lihe, asina straño, ku nos no ta kai ariba. Pasobra un kos, ruman, ora nos mira plaga kuminsá kai, ku hopi hende lanta fe soño, ya salbashon, porta di salbashon a sera kaba. Ora plaga kuminsá kai, kier ta un señal ku el a sera ei ariba. Awor aki e ta abrí ami ainda. Awor aki nos mester buska salbashon, amen? Rumannan, si no ta wòki ta nunka. Wak kon Pablo ta pone, e ta bisa bon kla, Awor ta e tempu aseptabel. Mi ruman, abo no ta disidí ki dia bo ta salba. Dios ta disidí ki dia ta bati na bo porta. Un kon bo por hasi, òf a bié òf ta deserá. Bo ta duna Dios fecha. E ta disidí, Ai mi ta bati na e porta aki. Si e habri, mi ta drenta, mi ta sera kuné. Bida ta konta p'e. Pero si no, mi ta keda afó, Dios a bisa. Ok, pero ruman, loke Bijbel ta bisa nos awor aki, sinta akinan, riba e sabat aki, ku awe ta e tempu di salbashon òf e tempu aseptabel, ruman, awor aki Dios ta buskando hende pa seya pa bida eterno. Ok? Wesley, ta kada un tonto. Ban ku e. Awe si. Esaki ta pasenshi santu na esnan ku ta spera riba Kristu Hesus. Oh, aha, ta bai, ok. Rumannan, esaki ta nos tur su destino pa lei. Nos tin mester bai diskutí, ruman. Esaki ta nos tur su destino pa lei. Rumannan, pa lei nos tur tin ku bai fièrnu. Amen? Di miedu bisa amen, no? Ruman, pa lei, skucha bo, pa lei, pa legalidat, nos tur tin ku bai fièrnu. Dikon? Pasobra ta einan Dios a pone pa destruí piká. Awor, si nos tin piká, rumannan, òf si nos no tin piká, nos a skapa. Si nos no tin piká sintá aki na awenochi òf na kas, rumannan, nos a skapa. Pero si nos tin, ruman, esei ta nos destino. Fièrnu. Dios a pone esei pa destruí piká, pa maldat tur loke ku ta den e kren kaminda Satanas ta orkestrá ei. Kema e reino di diabel, kerido ruman, bo mester komprendé, ta e reino ku práktikamente diabel ta sòru pa tin hende ei den, pero bou di engaño, bou di promesanan ku nunka lo no kumpli, bou di mandatonan ku Dios no a duna. Pero et ke ta duna nan libertat i djòdja den piká manera nan ke. Romo sa di kopi di no ke kana ku Dios, pasobra nan ta kla pa stòp hasi piká. Pèrdí, nan no ke bai. Problema ta ku nan no ke laga e piká. P'esei nan ta bin. Si por a su manera pa nan por a salba ruman den piká, nan ta bin. Ke remi na masa. Mira, awe nochi no tin kaminda pone, nos pone bòrchi abou, ta ful ful. Di komo ruman ta ruman ta sita loke ela ta buskando, pero lamentablemente ruman ku Dios e fli no ta bai ruman, e fli no ta subi. Ta un eskoho bo tin ku hasi ruman, òf bo piká òf bida eterno. Pero bo no por bai ku nan dos ruman. Ok? Entonces aki nos mester komprende. Ke bai ruman pa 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 definishon e versikulo ta bisa pago di piká ta kiko rumannan? Ablief? Mi ntende? Morto, no ta bèrdat? Pago di piká ta morto, kua di nos aki nan no a peka? Ok, entonces si nos tur a peca, rumannan, pa definicion, pa ley, nos tur merece morto. Awor, dicon nos ta bibo apesar cu nos a peca? Ruman, entonces e ta loke Dios a interveni aden. Dios a bin simplemente cu un plan di gracia pa su smaak, su bondad, su cariño, e di mi ta ofrece bo bida. Bo kere? Pues esun cu bo tin con bon ke ta e ta caba. E ta temporal. Ruman, e ora ei Dios no por a kita fierno. Ruman, Dios no por kita fierno. Boso tiene cu ke bay tog. Loke Dios por hasi banda dje pone shelu, pa e no hasi e hendenan ku ke bai fièrnu bira tristu. Ata nan ta biba bo sin sirba tien definitivamente ke bai shelu. Tien definitivamente no ke bai shelu. Ruman, ora Dios simplemente pone dos opshon. Esnan ku ke bai shelu, ruman, simplemente ta sigui Hesus, esnan ku ke bai fièrnu ta sigui diablo. Punto. Ta asina Beibel ta bisa, rumannan? Diabel no ta guia no hende pa nan yega shelu, al kontrali, diabel ta siña bo pa bo ban fiernu. Pa bo ban no, pa e bai kuné, so ami ta bai. Ok? Anto, kerido ruman, Dios a regalá ori pa grasia un reino, rumannan. Anto e reino aki kisas e no ta popular, kisas e reino aki no ta atraktivo, kisas e reino aki no tin e gloria ku e otro, e reino di fiernu tin, rumannan. Pero hermano, un kos ta sigur, e reino ta dura pa semper. Ata mi ta bisa bo, ruman, le dura pa semper. Ata esei ta loke nos mester por sinta kinan komprendé awe nochi. Ku e reino ei, anke ruman e ta popular, e ta asina atraktivo, ruman, e ta dura pa semper. Oké? Anto e ta sigui bisa mesun versíkulo nos a bisa den tempu agradabel, den tempu aseptabel, den tempu ku Dios a stipulá, ruman. Dios a stipulá e tempu. Mi ruman, den tempu di grasia, wak nos ta bibando den dje, rumannan. Bo no a muri ainda. Bo por tin un sirkunstansha, ruman, hopi mahos den bista di Dios, pero wak Dios ta ekstendé su man. Dios ta mustra bo e kaminda. Dios bisa, Mi yu, bo tin ku kambia. Bo tin ku bandoná piká. E ta dushi, bo ta gosando den dje, pero bo ta, bo ta bezig ta matando bo mes. Den e tempu, ruman, di pordon, ruman, awor ki Dios ofresé nos pordon, e tempu ku Dios ta skucha kurasonnan. Amèn. Mira, un tempu ku Dios ta determiná pa e skucha su kurason. Wak, un tempu ku Dios ta tuma pa limpia konsenshi. Ruman, bo no por bai shelu ku un konsenshi shushi. Stòp di gaña bo mes. Kisas bo ta bo ta bo tin bario sabat ta adorá ku konsensi shushi. Kisas bo tin bario servisio ta bin ku konsensi shushi. Bo por pasa todo dia siman aki konservando bo konsenshi shushi, kontando i sperando pa e kualke kaba pa kaba. Tur esei ta bon, pero bo no por bai shelu ku konsenshi shushi, ruman. Bo no por, nos niun no por. Rumannan, probechá. Probechá, ruman. Kere mi ta bisa bo. Mi sa probechá pasobra ta awor nos tin oportunidat. Ruman, e tempu di salbashon Dios di ta awor, no ta mañan. Ruman, nos desaroyo spiritual, ora nos ora nos yega serka Dios, kerido ruman, ora nos yega serka Dios, Jeremias shete ta bisa nos, diesshete ta bisa nos, ruman, nos kurason tin problema. Ruman, ora bo yega serka Dios, bo ta yega karnal, karnal. Kere mi, ora bo bin serka Dios, bo bin manera bo ta ai, ruman, bo ta karnal, karnal. Es mas, e kaminda spiritual ta deskonosí pa bo. Dios no por hasi nada sino simplemente kuminsá na kuminsamentu ku bo. Anto na kuminsamentu yama nasementu di nobo. Amen? Ruman, Dios no por drecha loke tin. Pasobra ku e ta asina malu ku e úniko oferta ku Dios ta bisa bo mi por hasi ta duna bo algu nobo. Mi ke introdusí den bo den bo bida un kurason nobo. Ta esei ta e úniko oferta ku Dios tin na kuminsamentu, ruman. Dios no por drecha nada. Ruman, piká daña nos kondishon, nos naturalesa asina horibel ku pa Dios kuminsá intentá na hiba mi shelu, e tin ku kuminsá kambia mi naturalesa, ruman. Anto kon e ta kambi'é? Dor di kambia mi kurason, kambia mi forma di pensa. Kiba mi ta binse ku Dios karnal, karnal, rumannan. Anto ora mi bida e kondishon, mi sa nada spiritual no ta atraktivo. Te Spiritu Santu ruman ku hopi esfuerso, ku lucha tin bia, e ta pone den Génesis, ku lucha ta esforsá pa dishasi mi sinti maske ta un deseo, ruman, un deseo di bida eterno. Ruman, tin bia ku ta kuminsá ku un deseo, bo sa? Nèt bo ta tin un problema, ruman, bo abi radio, bo ta tende nan menshoná e nòmber Dios. Ruman, ku den momento bisa, mi ke purba ku Dios, bo sa, mi ta papia ku Dios bèrdè, bo sa? Mi para ketu nunka. Ruman, un deseo! Ku e ta yega te na bida eterno, ruman. Ke men ora bo drenta un relashon ku Dios, rumannan, bo ta bira e kondishon aki, e promé kos ku Hesus ta hasi, wak, e ta trese bo den balansa awor, ruman. Ora Hesus ta introdusí den bo bida e parti spiritual. Ruman, esei ta un milagro ku Dios so sa ku e ta hasi el. Meskos ku nos por komo di kon mi kurason ta bati, kon e por bati asina, ruman, ta Dios so sa. Ke men, ruman, Dios ta ofresé bo E balansa, ku otro palabra, e ta introdusí den bo bida ora bo nase di nobo e konsepto spiritual, un mente spiritual. Awor bo tin dos mente, den otro palabra, bo tin e forma di pensa, manera nos ta bisa, bo tin e forma di pensa normal di bo kustumber karnal, anto Dios ta introdusí den bo bida awor un forma nobo di pensa ku nos yama el spiritual. Amen. Ora rumannan, e hopi bia nan dos ta bai batayá. Nan dos ta bai batayá pasobra awor práktikamente un bo ta tin un opshon so, awor bo tin dos. Awor bo por skohe pa no hasi malu. Promé ruman, malu ta bo estilo di bida. Bo ta hasiendo, bo ta siña otro hasié tambe, pasobra esei ta e úniko kos ku bo ta tin. Pero bo konosé Hesus, e ta bin ku un konsepto nobo, e ta bin ku informashon nobo, direkshon nobo, ke men rumannan, plan nobo den bo bida. Anto awor bo bo tin bo por balansá, no, e koke mi no ta hasié, si mi hasi koke mi ta ofendé Dios, si mi hasi koke mi ta kometé piká. Anto rumannan, bo tin un lucha awor, e karni no ta bai entregá. Abo mester yuda e karni atraves di bo mente, ku e forsa di Spiritu Santu bisa e karni, nos tabata hasié. E tabata nos a sinti bon, pero nos no ta hacié mas. Abo mester bisa e carni, nos e carni ta, ruman, e ke ta liber, e ke libertinahe, e ke haci koke ke. Bo tin ku bisa e tempo ku e mente ta men loko ku nos ta bai, awoki mas no. Wak Hesus na mi forsa pa mi bisa bo no! Anto si bo no ke para ketu kurba bo ta bai sin mi, pero ami ta bai ku bo. Bo tin ku bis'é, ruman. Pasobra e ta keda insistí. Ruman, tur dia Spiritu Santu sòru pa bo haña forsa. Kerido ruman, permití mi sa bo, si bo no ta, si bo no alimentá e bida spiritual, esun nobo, e hende nobo ku a kaba e nanse, si bo no aliment'é, e ta muri, ruman. E ta muri! Anto, kerido ruman, ora e muri, ayayay, ruman, kua bo ta keda ta tuma over bèk? Ha? E karni ta tuma over bèk, kerido ruman. E karni ta tuma over bek. Bo ta bai bek na bo kustumbernan. Ku ora bo a splika akinan, bo a mustra e hòmber, bo ta kòrda esun e naturalesa pretu anto ku esun blanku. Ruman, esun pretu no por praktiká hustisia. Ruman, ora bo ta den karni, bo no por praktiká hustisia. Bo no por. I ora bo ta den spiritu, ruman, ora bo ta den spiritu, spiritual, bo no por praktiká piká. E no ta bai. Bo no por praktiká inhustisia. Pa bo praktiká inhustisia òf pa bo praktiká piká, bo tin ku skakel bèk den e karni, den karni bo ta hasi konai. So den spiritu bo por, ma den presensia di Dios bo no por peka. Hallo? Nos ta ei? Ke mi ruman ku ora bo deskubrí ku bo a peka, ta pasobra rato bo a bandoná e spiritualidat. Bo a bandoná e rato. Pero si bo bisa, No, mi ta keda por akinan, anto ku orashon, anto ku roga Dios, suplika ruman, diabel tin ku keda tenta bo, pero e no por obliga bo. Pasobra pa bo suplika bo tin ku bisa, Ah, ya. Ke mi ruman ku mi keda para aki banda mi no por peka. Pasobra e spiritu, e kura, e mente spiritual no ta laga mi peka. Mi tin ku peka, mi, pa mi peka mi tin ku bebe aki riba e mente karnal. Tur bo ta e balansa ruman, bo finalmente wak bo ruman. Caminda Dios ke bou ruman pa nos por ta cla ta ora bo bira spiritual spiritual ruman. Amen. O ruman laga mi sa bo e parti meme carnal spiritual spiritual carnal ei einan nos ta awor aki. Ruman pa bira spiritual spiritual caminda e parti berde ta mi ta bisa bo e ta tuma pa ser un cristian di curason ruman. Kere mi mi ta bisa bo. Pasobra ruman a tiende a yega einan ba bek den karni, bo tende? Ba bek den karni, mi sabe koe mi por, e kaminda ta muchu pisá. Un ta pisá to, ta laga pika en por a laga ruman. Tin ta keda einan, pero kiko nan ta keda hasi rumannan? Nan ta keda einan, pero nan ta konservá mas tantu énfasis riba e parti karnal en bes di riba e parti spiritual. Tabatin e muchanan, e do e do muchanan ku a bai segun amor sabí, nan mi ripitié, nan bai segun amor sabí, enton nan bai ku un para den nan man. Anto e amor aki ta kontestá tur pregunta. Nan di, Awe nos ta skèn e hòmber aki. Nos ta bai ku e para aki, nos ta hasi un pregunta simpel. Nos ta puntra el kua e para ta. Si e pa si e bisa nos e para ta bibu, nos ta primi e para bat'é. Si e bisa nos e para ta morto, nos ta habri mala ke bai. Awe si nos ta kue, awe nos ta kue kabè bòi, mi por skapa. Ruman, nan a yega serka e hòmber sabí, awe nos tin un pregunta pa bo. Oke, ki e pregunta ta? Nos tin un para den nos man, tras di nos lomba. Nos ke pa bo bisa nos kon e para ei ta. E ta bibu òf e ta morto? Mi ruman, e hòmber keda wak e muchanan. Manera Dios ta wak bo. Manera Hesus ta mira bo. Manera Spiritu Santu ta wak bo. E di ki muchanan e para ta manera bo stan ke p'e ta. Ruman, bo bida spiritual ta manera bo ke p'e ta. Bo no ta gañando un hende, bo ta gañando bo mes. Manera ta, manera bo ke p'e ta, asina e ta, ruman. Dios ta bai tin ultimo palabra pasobra bo tin ku pasa huisio, pero bo ta ta bo ta disidí. Pasobra el a duna bo e oferta. Bo no ta meresé nada, pa grasia el a duna bo. I bo a tuma, ruman. Pero Dios no obligá bo pa bo keda kuné. Si bo no ke keda kuné, ruman, simplemente bo ta pon'é abou. Oké? Enton, ruman, pa nos komprendé, nos papia di un trinidad satániko, ruman, ku bo tin ku pasa, bo tin ku pasa, ruman, bo tin ku pasa e prueba aki. Bo ta kòrda? Bo tin ku pasa e prueba aki. Dios di bendishoná ta esnan ku pasa e prueba aki. Ruman, bo no ta bo so. Ruman, si bo permití Hesus ta ku bo, permití mi sa bo, si bo permití Hesus ta ku bo, kerido ruman, tu bo ta pasa e tèst aki korektamente, eksitosamente. Ruman, bo tin ku komprondé pa bo tuma lugar di un di e demoñonan den shelu, òf lugá e diabel mes, bo no por empatá ku diabel. Bo tin ku bira mion kuné, anto pa bo bira mion kuné, bo tin ku bira manera Hesus. Hallo! Si tin mucha keda contento cu Virgo ama tanto, Virgo ama, ta yora, mi ta yora, mañana Virgo mi ta sco, mi ta yora, awa cu nan ta hari. No, e por bira vijf. Ruman, vijf? Ban serio, vijf ta nada. Ruman, mi ta foca riba diesun, wak cu mi ta cay na dies. Kere mi, mi ta yora, ruman. Bo tin keda, awa cu mi ta, no, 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 mi, mi, mi vijf, vijf? Ruman koe mi raport, mi ruman mi ta mi por skonde raport mero, mi si mami e raport. No, kere mi ruman, no, koe ta den mi. Mi ta ta e mihó studiante, pero mi ke bai skol ta skol mi ta bai si. Tur ruman awa nos ta konformá ku kiko ta, rumannan, bida eterno, ruman, ta manera bo ta yega na na bankomatiko swipe, ruman, sèn. Sèn bo por saka asina, pero no bida eterno, ruman. Anto, ruman, nos tin un trinidat satániko ku ta luchando ku tur loke ku nan tin pa e ba bo kaminda nan ta bai. Ruman, Beibel ta bisa, nan negoshi, nan business, nan core business ta piká. Anto, rumannan, laga nos ta sinsero, nos naturalesa stima piká, ruman. Koe ta drenta fet. Te esun nobo nos tin problema ku no bibia. Nos kere bo ta haña ora bo ta haña profeta falso, bo ta haña homber di piká i e dragon. Ma e dragon ta representá simplemente un sistema ku nos tin politikamente religioso, pero bo nan ta onchi diabel. Te ta the head, te ta the man den e Trinidad aki ruman. Te ta disidí. Ok? Anto esaki nos mester comprende ruman. Pero di otro banda bo ta haña mesun cos ruman. Di otro banda tambe aleluya! Gloria a Dios ruman. E cos ta den balansa. Ruman otro banda nos ta haña otro trinidad, esun divino. Ah? Nos ta haña e Tata, nos ta haña e Yu, nos ta haña e Spiritu Santo ruman. Gloria na Dios! Otro banda awor tin co. Awor tin co. Awor ruman p'e di bisa diabel ta kens. E ta bringa contra esaki, e ta bringa contra mi cu bo. P'ake diabel ta kens? Ta ora na scol ora nan dai mi ta dal un mas chiki cu mi kens ta dal. Mi ta wou mas grandi, mi ta loco. Ora ku e grannan dal mi ta bai bichi saka mi sla bek no. Mi ta ta sierto abusador pero esei ta normal ruman. Bo tambe ta hasi men ko. Mi bo bai saka grandi no e ta mata mi ruman. Mi ta chiki riba dje mi ta bai ruman. Esei ta loke diabel ta hasiendo awor aki ruman. En por dal Hesus e ta bati nos. Ruman e sa ku ora e bati nos ta duel Hesus ruman. Anto mi bia ruman dikon bo sa ta nos mes a permiti e bati nos ruman. Pasobra ruman asina bo mir'é ta bin yama Hesus. Yama Jesus, ruman. Ruman, koke ta sabi na lucha libre, bo sa wak e lucha libre di tag team, ruman, tin bia homber ta bati su, bati su, ruman, loke ke hasi yega den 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 kabuya, beso ta wòrdu bin, tup, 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 halebe, tup, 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 ayayay, ora drenta, ora drenta, ruman, ban serio, ruman, ora Jesus drenta, bisa bo para ketu, bo a gana pelea. Durante bia bo sa kita ta pasa? Nos ta lubida riba Jesus meimei dje koi. Ta lubida riba Jesus, ruman. Bo no tin mag di lubida riba Jesus. Ruman, si bo tin un relashon personal ku Jesus, bo no ta lubida riba dje. Bo sa soña ku Jesus? Bo sa si bo ta soña ku Jesus ta bon, bo sa dikon? Pasobra e ta den bo subkonsienshi. Ruman, si bo no ta soña ku Jesus, bo senti aden. Tin entonces ku tur tipo di monster. Pero ta ku Hesus, ruman. Entonces, ruman, nos tin e tag team aki, e trio aki, rumannan, Trinidad aki, pa bringa na nos fabor, pa nos alcansa bida eterna. Ke ruman, no sinti miedu, somete tur kos na Cristo, pasobra E lo duna bo victoria, ruman. Tin hende tin mas miedu di diabel ku nan tin miedu di Dios. Pero ruman bòlta e ko'i, mihó bo tin miedu di Dios no miedu di diabel. Pasobra ku bo ta ku Dios, diabel por hasi bo nada, net nada. E tin ku pidi permit pa e tenta bo, ruman. Anto si Dios bisa no, no, awor ku mi ta bese kelé a sali, manda sali pafó, e tin ku bira sali. Mi tin mas ke tent'é ainda no. Mi tin mas ke tent'é ainda no. Mi tin mas ke tent'é si, pero bo ta tent'é di A òf B. Punto. Wak tambe ta disidí den su bida, no ta bo man. Esei ku ta bai, ruman. Nos a mira ehèmpel tòg den Beibel, tur kaminda ta, ruman. Pero bo mester tin un relashon ku Dios. Hopi di nos ke sa nos ta separá di Dios, nos ta keda bon. Ruman, ora bo separá di Dios, bati e ta bati bo. Oké? Ruman, nos ta tur ku bisa, ban lesa e versíkulo aki. Mateo shete. Pasobra ruman, hopi nos ta pensa ke ta leu. Pero esaki mester sona den nos orea awenochi manera bèl, ruman. Mester sona manera un bèl den nos orea awenochi. Pasobra hopi nos ta aplik'é, nos ta tend'é, no ta pa mi, ta pa esnan aya. Pero ruman, awenochi Dios ta bòlta e ko. Vèrsikulonan aki ta pa nos ku ta habri Beibel, ruman. Pa nos ku ta kreyente, pa nos ku tin un tendensia òf un deseo pa yega na e tera primintí, pa yega na e Reino di Dios, ruman. Wak ku Hesus ta bisa aki. Ta nos ke bai e Reino? Tende ku Hesus ta bisa aki. No ta papia di kuenta di mundu, ta papia di Reino. Versíkulo 21, No ta tur hende òf kreyente ku bisa mi, Señor, Señor, lo drenta e Reino di shelu. Ta ken ke bai e Reino di shelu, man? Ta ken? Nan mira mas dos ke bai e Reino di shelu. Nan mira bo awe nochi. Anto ta ku nos Hesus ta papiando, ruman. Ta di ku nos e ta papiando. Ta nos ke bai e Reino di shelu. Ta bisa ori, Ruman, no ta esnan ku bisa, Señor, Señor, lo drenta e Reino di shelu, ma esun òf esnan, esun. ku hasi boluntat di ken, rumannan? O rumannan, ke aki den no konosé boluntat di Dios? Mas simpel, boluntat di Dios ta Hesus su bida, ruman, kompleto. Boluntat di Dios ta evangelio, ruman, eterno. Henter e bida di Hesus ta e boluntat di Dios. Esei Hesus a bin bin splika. Esei Hesus a bin, pasobra Hesus tabata e Palabra, el a hasi e Palabra bira bibu, ruman. Ta e boluntat di Dios Hesus a siña nos, ruman. Nada otro. Ke bai si bo ke konosé e boluntat di Dios, lesa bida di Hesus, studia su bida, para ketu na tur palabra ku el a bisa, ruman, bo lo bo komprendé e boluntat di Dios 100%. No ta un kos separá di Hesus, ruman, ta Hesus ta e ta boluntat di Dios, ruman. P'esei Dios a mand'é. Hesus a hasi e palabra ku tabata siempre e palabra, el a hasié bibu. Wak el a sigui bisa, versíkulo 22, Hopi lo bisa mi den e dia ei, Señor, Señor, nos no a profetisá den bo nòmber, i den bo nòmber nos a saka demoño, i den bo nòmber nos a hasi hopi milager? Ruman, wak kuantu kos bo por hasi den nòmber di Hesus keda afó tòg. Ke me orente kon nan ku bo ta hasi? Un te bon speshal, un te bon kantika, un te bon predikashi, un te bon poema, ruman simplemente ta e konosementu di e boluntat di Dios, ruman. Nada no por remplas'é. Nada, nada no por remplas'é. Ke pa bo kere bo, mi, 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 mi por saka demoño, mi por hasi milager sin konosé Dios, ruman. Dikon bo si mi, si mi bisa den nòmber di Hesus sali, e ta sali, ruman. Pasobra e nòmber tin poder. Pero ruman, mi ta keda afó. Ami ta keda afó. Esaki nos mester komprendé, ta ku nos Beibel ta papiando, Hesus ta papiando. Ok? Ke nos por hasi hopi kos, kerido ruman, sin tin un relashon personal ku Dios. Anto kere ku pasobra nos ta hasié kon ai, outomátikamente e kos ta sosodé. No, ruman, ta na kontrali. Ta pasobra mi tin un relashon ku Dios, mi por hasi kon aki. Amèn? E ora ei lo mi deklará, anto deklarashon ta kambia, ruman, lo mi deklará na nan, Nunka mi no a konosé boso. Bai for di mi, boso ku ta hasi inikidat. Rumannan, inikidat simplemente ta piká, perdon, bèrdat trosé. Bo ta trosé e bèrdat òf bo ta manipulá kuné. Bo ta bisa, si bo ta bisa dies kos, bo ta bisa nuebe bèrdat, ruman, un mentira. E mentira ta daña tur e nuebenan, ruman. Ta manda e kurpa, berdad? Un virus, un kur, un virus ta mata tur e kurpa grandi aki. Ok? Anto hermano, esei Biblia ta inikidat. Enton Hesus a bisa, Bai for di mi, pasobra bosan ke impreshoná hende, bisando hopi kos ku ta bon, den dje bosan ta manda e veneno. Ta eksaktamente modus operandi satániko. Diabel ta bisa bo, Yeko! Anto den dje e ta manda e kos. Pero nos comprende, querido hermano, e ora ei, Dios a bisa, no ta tur cu bisa mi, Señor, Señor. Ei, na ora huicio, ora di huicio, hermana, cu otro palabra, ora di huzga yega, esaki nos a trate caba, nos dos versiculo ya nos usa nan caba 2300 dia, y tambe, e, cu tur e ta un pas aparece dilanti di tribunal, pero ban mas mas dilanti, hermano. Loke mi ke splica akinan, ta, hermana, e tres fasenan di huicio, hermana, e tres fasenan di huicio. E prome fase ta e fase investigativo. Esei ta promé ku e binida di Hesus, ruman. Esaki nos mester komprendé. Si mi puntra bo e nochi, ruman, den ki fase nos ta di e huisio, rumannan? Bisa mi. Ablief? E promé fase! Esei ta promé ku e binida di Hesus. Ora Hesus bini, ruman, e promé fase a kaba. Anto ta kuminsá e di dos fase, rumannan, ku nos ta bira riba nan ta e fase deklarativo. Einan nos ta bay participa den e huicio. Nos ta bay comprende dicon tin hende cu nos ta spera di mira nan no t'ey, anto hendenan cu nos ta spera di no mira t'ey. Nos t'ey, rumannan? Nos ta bay comprende dicon persona cu a cana haci tur e coy no ta ye, no a yega, anto persona cu ni sikiera nos no a mira, ruman, t'eynan. Hendenan cu nos no a verwagt. Pasobra atrobe, rumannan, o atrobe no ta e co cu bo ta haci, sino den ken bo ta kere. Anto ora bo por haña un Hesus clabá riba un cruz, blo sunu, cu e botá bo su sunu, banda dje dos ladron, rumannan, ei bou ye homber bistí cu yen adorno fe riba te bou. Mira kinan ta sinta cu ni cana, nan por cana, osea den aire nan ta cana. Rumannan, meimei tur hende, ni un persona ta reconoce Hesus, ruman. Ta un simpel ladron Ka bira bisa Hesus, Kòrda riba mi ora bo bini den tur bo gloria. Wak e konfiansa, ruman. Na promé lugá, e hòmber ke a konfia den un hende ku ta pegá mekó kuné. Ke men si bo mira yudansa den un hòmber pegá mekó ku bo na e krus, ruman, ta algu bo no mira ku wowo. Bo tin mira ku fe. Es mas, el a bai asina leu, e di, No ora bo ta bai, sino ora bo ta bin bek. Mi sa ku bo ta bai, aleluya! I mi sa ku bo ta bin bek. Ora bo bin bek ei, si bo mester bin, mi sa ku bo ta bin. Amo ki ta ta sirbidó di Hesus, rumannan. Amo ki ta ta disipel. Pero wak e konvikshon, un par di palabra el a tende riba Hesus papia, rumannan. Yu a ta bo mama, mama ta bo yu. Pero amo ke gara un konfiansa den Kristu, ke di, No ora bo ta bin bek, Señor, ku ora bo bin, anto bo ora bin den bo gloria. Hallo! Yang bo nan para e bon por mira koe di Jesus, rumannan. A konta nan dian babou, salba bo be, bo di bo ta kiko. Ma nan, nan, nan no por. Ruman ta me koko awe. Kisas den iglesia ruman ta bo so, bo so ta bai logra mira Jesus aki manera Dios ke bo mir'é. Amen? I bo no por kulpa nunca, ruman. Abo, abo bin pa kere den Jesus, abo bin pa relashoná kuné, ruman bo no por laga hende stroba bo. Pues algun bia nos ke hasi loke tur hende ta hasi. Ruman, den salbashon mi tin ku hasi apart. Si nan no ke, si pastor un ke, ruman simplemente to pastor su desishon, ami ta tuma di mi. Salbashon ta individual, rumannan. Salbashon ta personal. Ruman, ora mi en bida eterno, si mi kasá no a para keda fiel, e no poñ'é. Òf vise versa. Si e añ'é, ami no a keda fiel, ruman, mi poñ'é. Ah no, ya ku bo ta kasá i pastor Jans, bai pa den, ya ku bo ta kasá i Esther, bai pa. No! E no ta bai, ruman. Mes como mi por pasa dolor, ruman. Mi por pasa dolor pa bo. Ruman, mi por pega mi curpa na bo curpa, no. Pero mi por sinti bo dolor. Asina salbacion ta, ruman. Personal, personal, ruman. So si dos por ta hunto, un ta bai, un ta keda, ruman. Esun ka dicidi, e ta bai. Ruman, den iglesia ta igual. Ruman, mi ta bia kinan, mi ta bi topa mi rumannan, pero mi relashon ta ku Hesus. Si mi yega aki, no tin no ruman, nada no a pasa, mi ku Hesus ta dale. Pasobra mi, mi ruman, mi, mi, mi ta pone, mi ta ser dramatiko pa bo komprende. Ke mi ruman, ay no yu, ta mi so, antos kiko? An, manera bisa na ingles, so what? Ta ku Hesus bo tin, ruman, ku Hesus ko bin e ko daña ora si. Ma si mi sa ku Hesus tei, ruman, hallo. Ripara no, pasobra tin tin cristian ta sabat so no por funshoná. So den siman, ruman, nan ta sinti nan asina solitario, sin defensa, pasobra Hesus pa nan ta sabat so. Ma ne solo bacha pia nan ta bira cristian di mas fiel riba karetera, ruman. Pasobra nan ta koe sabat so, ruman, den siman tambe Hesus ta Hesus, amen. Enton kerido ruman, tur ei, finalmente bo tin e fase ku ta despues, durante mil aña bo ta den e fase deklarativo i finalmente bo ta den e fase ehekutivo despues di e mil aña, pero ya ruman tur kos a kaba kaba. Awor aki e fase investigativo ta esun ku tin mas peso, ruman. Amen. Pasobra solamente esnan ku wòrdu reskatá, salbá, transformá den e fase ei lo partisipá den e otronan. Nos ta ei, rumannan? Kòrda ku huisio no ta pa e mundano, huisio ta pa e kristian. Kòrda ku huisio no ta pa e mundano, huisio ta pa e kristian. E mundano ta bai pèrdí manera el a biba sin Dios, asina ta bai pèrdí. Huisio ta pa e kristian, e hende ku ke kana ku Hesus. Dikon un pekador por drenta den shelu ora ku Dios ta saka man monton di pekador for den shelu? Diablo ku su klup. Kon bin un hende ku ta nanse pekador, ku su tata ku su mama ta pekador, e ta nanse den pika, e ta biba den pika, e ta krese den pika, kon binié den shelu? Ora e ta den shelu boso lo aseptá Kristu Hesus i su sanger presioso. Ruman, Dios tin un bunda ku tur hende konosé ku Dios no ta kek nada do vinger. Ruman, si bo no a kana e kaminda, bo por ta ken ku bo ke, bo no por drenta shelu. P'esei huisio te, ruman, einan Dios no ta partisipá, mas bisa bo, Dios ninka duele den bondat, bondat, ruman, den e huisio ta hustisia so ta konta. Amen? Hustisia so. Si bo a hasié manera Dios a bisa, alabá sea Señor. Bo ta den. Si bo no hasié manera Dios a bisa, bo por ta ken ku bo ke, yui ken ku bo ke, i bo por tin loke bo ke, bo ta keda fo'i shelu i fo'i tera nobo. Sigui djòdjò numa, sigui gaña bo mes numa. Oké? Tori ban e ora den promé atvertensia. Semana esaki ta hiba nos awor na kaminda nos ta awoki aña 2021. Dios ta papia ku nos ruman den nos esfera. Wak bo ta wak ruman, loke mi ta papia ku bo riba tera ruman ta loke ta sosodé den shelu. I loke nos mester komprondé ta ku Dios ta splika nos ruman. Awor Dios ta trese kos seka seka ku no kaminda nos ta. Mi ta lesa versíkulo seis ku shete, parene? Shete, shete riba mi ta lesa seis ku shete. Ok, Revelacion 14, palabra di Dios ta bisa asina, I mi a mira un otro angel ta bula meimei di shelu, kende tabata tin un evangelio eterno, e evangelio ta e bida di Cristo, rumannan, pa e prediká na tur esnan ku ta biba riba tera, i na tur nashon, i na tur tribu, lenga i pueblo. Kimen Juan ta bisa, el a mira, rumannan, unu ku ta tin, òf el a mira un angel, un otro angel, Tresiendo e evangelio, e bida di Cristo, rumannan. Rumannan, awor e evangelio ta meskos ku hustisia. Juan a mira simplemente un angel ta predikando, ofresiendo hustisia di Dios, òf e úniko hustisia ku Dios por aseptá, ku ta e evangelio, rumannan. Esei ta loke Juan ta bisa, el a mira. Anto e evangelio aki, ku ta e hustisia di Cristo, mester a wòrdu prediká na tur hende. Amèn? Ora Dios tin mil i un manera hasié. Dios tin mil i un manera hasié. Pero loke nos sa ku e palabra, e palabrashon ta ku e tin ku wòrdu prediká na tur hende. Riba nan a deskubrí, riba konteo ariba ariba, ku 2020 a kiba rèkert den kompartí e evangelio. Ora nos boka ta tapá, Ku no por a mira kasi no bo nunka mira den kas será? Wèl di e koe ku un speed ku nan di espantoso. Pasobra ora bo tin sinku hende den iglesia sinta, ha? Pasobra ta sinku ta permití o dies o bintisinku ruman, ei for tin mil i piko ta skucha bo. Ruman, diabel no por gana Dios, ruman. Ata mi ta bisa bo. Awor keda sera nos den un lugar, ruman, tapa nos boka, ku nos por sikiera brasa otro, ruman, ta tin distansha. Ku kiko? Dios a awor mi ta spit op e ko. Awor mi ta mustra bo ku den bo tereno mi ta gana. Ruman, ta Dios ta Dios, amen. Ruman, ora seis hende ta skucha bo den iglesia, ruman, i for 1500 ta konektá, ruman. Bo mes ta bisa, What? So Dios ke kab'e trabou, ruman. Ma bo riba rawai ku a tranka, ta manera el a tranka iglesia na bista humano. Pero mas shelu di awe, bo riba ra, despues mi konta ora un sekshon Jesus bisa no, bo sa dia, de dia nan taba bosa boka, te ora evangelio ku espit. P'esei mi ke pa bosan bib'é. Bib'é, rumannan. Oké? Anto el bisa ta tur tribu, lenga i pueblo, e kos, e evangelio mester yega. I el a bisa, versíkulo shete, Na bos haltu, Teme Dios i dun'é gloria, pasobra e ora di su kiko, rumannan? Su huisio a si kiko? A yega, i adorá esun ku a traha shelu i tera i laman i e fuentenan di awa, rumannan. Pero pa nos komprendé, kerido ruman, teme Dios i dun'é gloria. Ruman, respetá Dios. Rumannan, ora bo ta purba na gaña Dios, Bai bek seh. Ora bo ta purba ta gaña Dios, kerido ruman, ta pasobra simplemente bo no ke rekonosé ku e e loke bo ta bai usa pa mente, e neuronanan ku bo ta bai pone hunti pa bo krea e kanal, e forma di pensa pa bo gaña Dios, ta Dios ta trae, ruman. Bo no por gaña Dios, ruman. Ruman, bo sa tin bia un hende ku ta purba na gaña Dios simplemente no ta rekonosé ku ta. Ruman, kita kosta pa bo muri, ah? Ki ta kosta pa nos muri, rumannan? Dios a bisa bo si ku mi ta wanta, mi ta wanta su rosea sinku minüt. Bon nochi. Nada otro, bo no want'é, kla. Bup, babai. Ta asina ku ta, ruman? Ha, want'é so. Bai. Sin son, sin niun sonido, sin nada, ruman. Anto paki nos ta bringa ku Dios, ruman? Paki, dikon nos no ke obedesé Señor, ruman? Dikon nos ta pretendé ku nos por sin dje, separá di dje? Ruman, bo ta bibu, no? Aló, bo ta bibu pasobra di un manera òf otro Dios hasi pa rosea na yega na bo pulmon. Awor e diskushon ta bira, ruman, si Dios para su zuurstof, bo no por biba di nada otro. Bo por kue desodorante despues, en ta bai. Ta zuurstof, bo pulmon ta funshoná ku solamente zuurstof. E ta saka kol zuurgas, pero solamente ta funshoná ku zuurstof, ruman. Ruman, e ta bin fi Dios. O gusta Dios, o ta dispuesto pa obedesé Dios. Simplemente mira bo ta traishoná Dios, ta kana kontrali ku Dios bisa, ta hasi tur loke ku Dios bisa, bo ta hasi kontrali, ruman, pa bo keda bibu asina bo mester Dios. Bo mester Dios pasobra su rosea ta e úniko medio pa tene bo bidu bibu ruman. Kaba Dios a pone bo kurason bati ruman promé ku bo rosea bo pulmonnan traha. Rekonosé no rumannan ku nos no ta nada. Nada nos no ta, ruman. Nos ta ni e sero, nos ta mas abou ku e sero. E kos kuminsá sero un, pero nos no ta ni e sero. Pero danki Dios pa Dios ku den nos kondishon tòg el a saka man, laga mi salba bo. Ora e huisio di Dios ku otro palabra dice bo e tempo a yega, mundu ta bai wòrdu husgá rumannan i Dios ta bai hasiel den un forma legal. Ok, adorá e úniko Kreador, du duna otro palabra duna homenahe na dje, baha su dilanti, rekonosé ruman tin mia nos ta muchu orguyoso, nos ta hopi arogante dilanti un Dios ku mi hosé de bida ta bin fe dje. Bo ta kòrda ki Faraon di, Ora ken ta Dios pa mi obedesé? Ora el a konosé ruman el a muri tambe. Semper a para dilanti di Dios e te e kondishon ei. Ruman si bo ta baha Dios di mi ta alsa bo, ora bo ta alsa mi ta baha bo, ta no por stòp Dios. Ruman si Dios disidí awe nochi aki di kita nos tur aki su bida ken por reklam'é? Bisa mi. Si bo bo ta skibi un app manda p'e? Bo ta reklam'é bis'é Señor amo, Señor komo ta asina? M'a tuma loke ta di mi simplemente bo no dos'é bo m'a kit'é kla. Rabia bo! Bai mi ta bai seka otro bai tuma rosea. Kon bo ta hasi? Kon bo ta hasi bai tuma rosea seka otro hende? Ruman para ketu un ratu mira kuantu mester Dios nos tin. Ruman bo sa di mi a nos no por splika soño. Ruman soño ta keda un misterio. Pasobra bo no sa ku bo a drumi. Mi sa ku mi ta bai drumi, pero mi no sa ku mi a drumi. Ruman mi no sa ku mi a lanta. Mi sa ku mi ta bai lanta. Mi tin ku lanta promé. Mi por bisa, mi ta bai lanta awaki. Bo ta bai abi wowo, pero bo a lanta kaba. Nos ta ei, rumannan? Ruman, para un ratu bo komuniká ku Dios un tiki atraves di e Beibel, mi ruman, ta un privilegio, ruman. Kere mi, ta un privilegio. Mi ora ta bai, mi por kere na, pero ruman, ban kompartí bo ku mi. El a sigui bisa, versíkulo ocho, e huisio, ha? I un otro angel, ke mi a promete adorá Dios, teme Dios, respet'é i ador'é, rumannan. Einan nos tin ku ta. I un otro angel, un di dos, a sigui bisando, El a kai, ata Babilonia a kai, esun ku a hasi tur e nashonnan bebe di e biña di e pashon di su inmoralidat. Ripará, ruman, tur kos ku Dios tin unu, diabel ta fake. E ta, e ta pone un counterfeit, ku otro palabra, e ta imit'é. Si Dios bisa Dios tin un dia santu, diabel ta pone un dia santu. Si Dios bisa di un Salbador, diabel ta pone un Salbador. Si Dios bisa di un Spiritu Santu, diabel ta pone un Spiritu. Ke hermano, diabel ta imitá tur kos. Amen. Dios di awel, mi tin biña pa nan bebe ku ta representá e sanger di Cristo. Hermano, diabel a bin ku biña fornikashon, hermano. Pero tur loke Dios tin e ta counterfeit, e ta, e ta imitá aki banda, hermano. E ta falsifiké e palabra. Tur hopi bia nos ta tene n'e falsifikashon, pretendé ta esun di Dios nos tin tene. Tur mester ta pasa den iglesia, pa tene. El a kai. Ma e gran Babilonia, el a kai, ruman. E ta representá konfushon. Ruman, el a kai. Babel ta e porta di diosnan falsu, rumannan. Oké? Lucifer rumannan ta e rey. Bo wak si Jesus di Jerusalem, anto wea mi tambe ta traha di mi, di mi ta Babilonia. Esei loke mi ta trata bisando. Ke mi atrobe kerido ruman, tur loke Dios tin, diabel ta counterfeit. Ta e unico manera pa e gaña e cristian. Amen? Amen rumannan? Ruman a yega mira un papel di 650 falso? Ken a yega mira un papel di 650 falso? 650 florin falso. Un hende ki ta yega mira? Un di doshen awo. Un di doshen florin falso. Ruman no mira nunka. Ruman no yega no mira. Niun di ruman no yega mira un papel di doshen florin falso. En potato. Laga nan traha doshen florin original bo ta mira kuantu doshen florin falso a sali. Pasobra ta tur e kos en ta bai fake loke no tin. Ruman e ta fake loke tin. E ta falsifiká loke tin. Tur loke ku Beibel ta bisa nos ruman diabel ta saka un dje banda pa e gaña bo. Esei ta loke mi ke bisa bo. Anto bia nos ta kai den dje, anto pretende ku nos tine. Nos tin esun original, ruman, ta nèt esei ta loke diabel ke bo kere. E ta simbolisá tur e iglesianan, ruman, e organisashonnan ku ta den apostasia, rumannan. Ok? Ke mi atrobe di komo su diabel ta, ku Dios tin papia di un iglesia, diabel di mi tambe ta lanta un par. O ta kumbiné no? Ruman, diabel ta kens no? Si Dios lanta un iglesia no, si Dios a lanta un iglesia, Jesus a lanta establece su iglesia, Mateo dieseis, ki diabel ta hasi ruman? E di mi ta lanta miyones di iglesia. Pasobra si mi lanta un, nan ta sali fe di mi drenta Dios, esun di Dios. Ta perde bataya. Pero si mi tin miyones, alou, nan ta sali fe esun A drenta esun B, ke tu bai ta kere den un bandi? Pasobra si nan no bai Beibel ku ta guia e mapa, mira ki nan ta kambia iglesia ketu bai einan, tu mi ta hari nan, diabel ta bisa. Dikon? Pasobra esaki ta e úniko ku ta diferente. Ruman, si mi tin dos kos, mi ta ripará falsu, mi ta ripará lié ku un di nan ta falsu, pero si mi tin dies awo? Kon lié bo ta ripará ku de dies di kuater sun falsu? So, kerido ruman, esaki ta loke nos mester komprendé. Satanas ta falsifiká tur kos, ok? E doktrina fal, tur kos e tin kontrali, ruman, tur kos! Pasobra esei ta e meta pa engañá bo. Anto Dios ta bisa bo kaba ku Babilonia kai, ke loke ta para pa loke ta falsidat, falsifikashon, el a kai! Ruman, ta straño ku un bia komo komo kristian nos no ta komprendé koki. Nos no ta komprendé, ruman. Nos no ke komprendé. Nos algun bia nos ta forma diskushonnan ku bo ta bisa ku no tin base bíbliko, pero nos ta diskutí nan, rumannan. Anto bia ora un hende kuminsá diskutí algu, rumannan, ta bo sa e ku a e ku a tregre, e ku e ku a e ku a e ku a toche. Ruman ta kòrda un ratu di mundu plat. Ruman, ki mishi nos ta diskutí ku ei? Ki ki koi ta? Ruman, ke ta plat, driehoek, vierkant, triángulo, zeskant, ocho, tur e banda ta kaba te kaba? Ta sali tur sali fe dje ruman, ami ta bai den un rondó sigur. Si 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 diskuti laga nan pleita pa esaki ruman, importante ta pa sali fe dje. Hermano, ta cierto loke nos ke splika awe nochi, ku diablo ta trese e e informashon aki, òf e tipo di di kos aki, ruman, nos ta bula riba dje, anto kuminsá diskutí, ruman, e no tin nada di diskutí. Pasobra e bèrdat ta pone asina sunu sunu den e palabra di Dios, amen. Entonces, ban wak e final, rumannan, versíkulo nuebe. I un otro angel, un di tres, a sigui nan, bisando na bos altu, Si un hende, si un hende adorá e bestia i su imágen i risibí un marka na su frenta òf na su man, e tambe lo bebe di e biña di e furia di Dios ku ta wòrdu bashá puru den e kòmchi di su rabia, i e lo wòrdu tormentá ku kandela i suafel Den presensia di e angelnan santu i den presensia di e Lamchi. Mi a pone dies aseka, pero mi ta bin ben achi. Ruman, wak e. Si un hende, anto Dios a hasiel e individual, kada persona, ruman, akorda no ta e hendenan ei fo, hallo. Pasobra tin bia nos ta tuma e konaki, ruman, no ta pa nos, ruman, si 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 bo ta riba e kaminda pa bai shelu ta e Beibel ki Dios tin ku usa, amen. E bo usa un otro. No laga nos kai den e koi, rumannan. Si mia nos ta pensa, no, ta pa nos, ta pa esnan afó. Ruman, ta pa nos, ku nos Dios ta papiando aki. Pasobra ta nos a skohe pa adorá Dios korektamente. Enton e diabel no ta perde tempu ku esei, no, e ta perde tempu ku nos. Ta nos ke falsifiká e kos pa brua nos. Un homber bai yag, anto e tin su kachó, anto e tin su ayudante. Anto ora e kachó drenta, kore drenta den e yerbanan, e patonan tur ta bai laira. Ora e patonan bai laira, e homber tin un kartucho ta dum! Rumannan, masha hopi pato me ta kai. Algun ta kai morto, algun ta kai ku herida, anto nan ta purba bai. Anto e ta manda, e ta manda e ayudante bisa, bai ku enan, bai ku enan. Ruman, e ayudante kuminsá pika esnan morto. E di kuné, No! Bo por piki e mortonan, bai piki e otronan. Bo comprende? Pasobra no facil no. Anyway, el a bai piki ruman, el a cuestan cu ta herida ta bai, si el a bin bek, e trece nan, e no bay cu e mortonan awor. El a comprende co. E di mi, e gay si, bo ripara, bo a bai bien e morto, bo intek ainda e morto ta morto. Ta esnan cu ta herida cu ta busca pa yega cerca Jesus ey, ta nan nos tin cu wak. Esnan cu ta morto, laga nan ta morto caba. Nos ta bai bien na meu caminda, pero wak esnan cu ke yega cerca Cristo, ta nan nos tin cu wak, ta nan ta herida, nan ta buscando yudansa. Hermano, ta esei ta forma cu diablo ta traha. Ta nos ta su target, rumannan. Ta nos. Ei for tin negoshi, aki den tin negoshi, ruman. Wak ke nos por gaña, ke nos por brua nan. Di ki laga nan me ku nan me kome otro, laga nan zunda, pone broyo, trapa esun su dede, raska su outo, sinta na su lugá. Ruman, pone broyo. Mir'é buska mi problema, na mi lugá el a sinta. El a bisa, henter siman ta ei nan a sinta. Mir'é sinta den mi lugá ei. Bo sa, bo sa, bo sa, pa mi wak mi kaso, mi sa, mi ta sinta e banda, wak, mi ta sinta e banda. Ruman, unda ku bo sinta skucha, bo ta skucha Jesus, amen. Ke ta hasi ruman? E ku nan ke ta pone. Bijbel dice ruman, si un hende, wak bo ruman, si un hende, ah. Adorá e bestia, ruman, ku ta un sistema polítiko religioso, ruman, si nos adorá e bestia ei nos tin problema. Tin a ta ador'é pa definishon, pero diabel Dios ta spièrtando esnan ku a skohe pa ador'é e komo Dios kaba. Amèn? Ta ku nos Dios ta papia, ruman. Ta nos Dios ta bisa, pasobra bo por yega na e ekstremo di kuminsá sinti ku e adoramentu di Dios aki no ta bale la pena, anto bo ta skakel fásilmente. Anto Dios ta bisa bo, ruman, si bo adorá e bestia òf adorá su imágen, so ruman tin bia nos no ta adorá e bestia, ta muchu bisto, mi ta adorá su imágen. Anto kiko ta su imágen? Un representashon di dje, ah, òf simplemente un modèl di su original di dje. Ruman, mi ta hasi algu ku mi ta agradá e bestia tòg. Mi ta bisti algu, den manera, mi ta bisti algu, sintá den iglesia di Dios, pero e bes ta bisa, oka, oke, e ta seka Dios, bo mira e ta kanta ei, pero ken, ken, kua uniforme tin bisti? Ken su uniforme tin? Ha? Ken su uniforme tin? Ku nan ke tin na su kurpa pone ei, ken a siña e pone nan? Dios? Pero nos no ta ador'é bes, nos ta bisa, mi no ta ador'é, pero mi ta adorá su imagen sí, ku tur representashon di dje. Ora nan pone nos dos banda di otro man ta menko, no tin diferensha. Ta p'esei Dios ta papiando ku nos, rumannan. Pasobra pa chikitu ku nos ta mira e kosnan, nos ta pensa, rumannan, ta kla. Rumannan, no! E kos chikitu ta stroba bo, kerido ruman. Ta un virus chikitu ta mata e kurpa grandi aki, ruman. Bon bo sinti bo bon, ruman, ku kosnan ku ta bo sa, bo konsensia ta bisa bo, òf e ta pagá, e bo e ta bisa bo ku no hasié. Bon bo laga nek tal hermana mi kasá i pastor ta ta biyòn, e kèn su sakrifisio tambe, pasobra bisa pastor bai wak su kasá. O si, poko ku kasá i pastor ta bai aden. Pasobra shelu no ta di pastor, shelu ta di Dios. Hesus ta nos ehèmpel. Irman, i nos ta gaña nos mes, ruman. E enemigu no ta tenta bo pa bo pa bo pa bo pa bo kansa òf pa bo fèrfè. Lake ta laga bo, ruman. Mi ki no, no, nan ta bisa mi esaki, bisa mi esaki. Awor ki no hende bisa nan, awor ki ta bisa, ta bisa nan pa loko. Ruman, dikon bo Spiritu Santu ta molestia bo, man? Bo ta konvensí kaba, no? Ora bo keda bataya pa gana, ta pèrdè, bai pèrdè, ruman. I risibí su marka. Ruman, e marka aki no, no ta kosta visibel, ruman. E marka dje bes, ruman, no ta algu visibel. Ta un impreshon, wak, e marka ta un impreshon, seyo, marka, señal, ruman, un señal di lealtat, homenahe na e bestia. Ruman, e marka aki no ta algu visibel, meskos ku e seyo di Dios no ta algu visibel. Ruman, bo, ora bo wòrdu seyá, bo por praktiká warda sabat. Ruman, sabat no ta e seyo. E konsepto ku sabat ta bèrdat ta e seyo, ruman. Pasobra si e ta visibel tur e ta mir'é, ruman. E Bijbel ta siña nos komo ku tur e spiritu ku e seyo no ta algu visibel, ta angel ta pon'é, ruman. Telefon nan ta gana pone sei, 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 ruman, no ta no ta ni diskutié ku nan. Pasobra bo no por mir'é. Ruman, ta Dios so sa ken ta drenta shelu, ken ta keda afó. Amen. Abo tin ku sigui kanda riba e kaminda di fe, keriendo loke Hesus bisa. Ok? Ken bo, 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 bo ta bai salba pasobra nos ta mira bo. No, ruman, bo ta bai salba pasobra abo ta kere den Salbador. Bo ta kere den Hesus ku loke Hesus a hasi pa bo. Entonces, ruman, ke seyo ta, tantu e seyo komo e marka, ruman, ta un konsepto mental, ah, un konsepto mental ku Hesus ta e úniko kaminda, bèrdat i bida. Bo sa dikon mi ta wara sabat, ruman? Pasobra ya Hesus a salba mi kaba. Mi no ta warda sabat pa mi salba, no, pasobra Hesus a salba mi, mi ta obedesé wardando su dia santu, punto. Anto si henter mundu stòp, ami ta sigui, pasobra ami ta kere mi ta salbá. Mi no ta salbá riba opinion di mundu, mi ta salbá riba Kristu, loke ku Kristu hasi pa mi den mi bida. Esei ta bira salbashon, ruman. Ruman, si bo riba ta mundu di foto ta opiná pa nos. Si tres hende bisa bo na trabou, sábado un dia korekto, ruman, ayo bo nochi, bo a kai den otro. Pastor, bo tin sigur ta sabat ta di Señor? So, ki mena di, ya, mi ta wak e koe, pero, pastor, di, di kon ta nos ta wara sa, tiki, tiki ta wara sabat asina? Kuantu hende ta wara otro dia? Ruman, si bo ta pará dilanti di porke, e porta di arka, lo bo a konfundí mas tantu. Ta kon e bestianan ki ta drenta ta pará pafó? Yo, ami ta bai den bestia, pafó mi ta bai. Pero e mandato ta ta drenta, ruman. Ma e mandato bo mester tin di morea. Nos a kaba lesa pa bo ei. Adorá Dios, teme Dios i ador'é pasobra e ora di huisio a yega. Tur hende Dios ta pone riba un liña. Ruman, mi ta fia un par di minuto awe nochi. Pasobra mañana mi por bini otro anochi. Mañana mainta mi ta fia un par di minuto. Ta bo sa si. Mi ta kaba pabia ku dies ora. Kuantu ora e kota? Dies nor. Ok, ke mi ruman atrobe wak paso enemigo ke marka nos. Ruman, bo ta keda den iglesia pero bo ta wòrdu marká ku su marka. Dikon bo se konsepto ku bo tin ei mental ta simplemente bo ta akinan pero bo ta praktikando loke enemigu ta ofresé. Ruman, bo ta sinti bo mas kontentu ku loke e enemigu ta ehersé, loke nan ke ta parti, ku loke Dios ta ofresé. Tambe ku bo riba latin, ruman, no sta leu. Ruman, ora aña bòltu no, tin un par ruman ta sinti nan masha malu mero solo ba ruman. Paso e dia cambia. Mi kenta bin misa tris tris. Ma feliz aña. Aya feliz aña he he. Ma ora tiru tira ta pisa. Kelki champaña pan pan feliz aña kiko pan serio ruman. Hallo. Hambo. Bo ta di bo ta marca ruman bo ta marca. Bo ta aki den pero bo ta marca ruman. Ta ku nos Dios ta papiando. Ta un dia Dios ta pidi di mermé sabat so. Di meta asina mortifiká sabat ruman ken ke pa yega mes. Ai ta sabat trobe no. Hambu. Kansa mi hambu. Bon pa mi parti mara ta tin dos den siman. Kere mi ruman si tin un dia mi ta pasa dushi den ambiente di Bijbel ruman ta sabat. Kere mi ruman. Bo tiene ruman tin ley ke koy. Mucho exigencia, 24 ora, no, no, no. Anto bo ke yega cielo kaminda tur ta bay ta santo? Tur dia nan ta bay ta santo ruman. Ma wak nos no wou remarca. Bueno, wak e bon. E orden cronologico di Dios. Dios ta pasa ruman por alto, pasa bo por alto pa motibo di ignorancia. E mester tabata falta un boi. Ok? Mi rumannan, Dios ta extendé awor Su gracia na bo. Ta promé lo pasa bo, bo no tabata sabi mi ora den piká, e Spiritu Santo purba konvensé bo, ruman, ba duna atenshon, awor Dios a kuminsá extendé Su gracia na bo. Ruman, despues Dios ta bai, E ta purba konkistá bo, konsientisá bo, perdon, konsientisá bo. Dikon boso atrobe, ruman, e intenshon Básicamente Dios ta rescatá bo, salbá bo. Na di cuatro lugar, rumannan, ki Dios ta haci? Ruman, Dios ta purba na convencé bo di picá, di husticia i di huicio. Ta tres cos so e Spiritu Santo ke convencé bo, ruman. Si e logra convencé bo dje tres cosnan ei, ruman, su trabou a caba den bo bida. Bo sa ki ta picá, bo sa kiko ta husticia, e bida completo di Cristo, i bo sa cu ta huicio cu bo ta scapa. Bo por, ruman, salbacion ta gratis. Pa medio di fe, pero biba pa semper, bo mester pasa den huicio, ruman. A Ora nan a puntra Pablo, nan di ku Pablo, nan a puntra Pablo, Pablo ku Silas, Ki mi tin ku hasi pa mi salba? Nan di ku ne, Kere den Señor Hesus, abo i bo kas. I el a kere tambe, ruman, el a boutisá. Ora e hopi bin, Señor, kiko mi tin ku hasi pa haña bida eterna? Hesus ku ne, Bo tin ku warda mandamentu, ruman. Pasobra mi tin un pasa bo den lei, mi mester pasa bo den lei. Ke men ku ora bo bin, bo ta bin manera bo ta, mi ta yena bo ku tur loke bo, bo ta haña don spiritual, bo ta haña guia, bo ta haña tur kos ku bo mester, amor, bo ta haña fruto spiritu, dikon? Pasobra si bo no usa nan, kerido hermano, bo bega na na huisio bo ta druip. Pasobra e promé Dios di mi ta wòri ignoransha, bo no ta sa, awor ki si bo sa. Anto si bo no usa nan, anto kita ta e rason di bia kinan anto? Kita ta e rason di tene relashon ku Dios? Pakiko bo a skohe pa nase di nobo pa bo sigui biba malu? Bisa, Hm? Ruman, ora mi yega Hulanda, no? Ora mi yega Hulanda, brother, mi yega Hulanda, ta style di Hulanda mi tin ku biba. Awo no. Ami ta lanta ocho ora di mainta. Ya kami ta dos ora i media dia kaba. Pero ami, ami, ami kustuma lanta, ami ta ocho ora ta lanta, ruman. Pero seis ora loke a tin ta bai mi dilanti, pero ami tin un, ami ta ora ku mi loshi, mi ta tuma laki na ora Kòrsou. Awor aki ta ocho ora di mainta pa mi. No, no bo ta traha. Unda ku tur treinta ku ta bai laga bo. Ora bo yega einan, ken ku bo ke ku bo ta, bo tin ku skakel e ora na style di Hulanda, pasobra bo biba na Hulanda style di Kòrsou. Ami ta bisa nun jacket den un wenter, ka wenter kiko apa, ami ta semper bida makana lomba sunu, bai purbe den wenter, bai purbe. Ke mi ruman, bo yega den iglesia, bo tin ku kambia style di iglesia, ruman. Bo no por sigui biba pa manera mundano den iglesia, no ta bai. Bo ta perdiendo bo tempu, bo ta perdiendo bo oportunidat i bo ta bai pèrdí. Aki ta Dios su style, ruman. Ta take it or leave it. Pero e no ta change, e no ta change. Nunka. Ruman, Dios ta spierta despues, konvensé bo, despues ta konvensé bo, despues di konvensé bo e ta spierta bo, so bo a desviá, finalmente ruman, Dios ta atvertí bo. Anto despues ku Dios atvertí bo, E ta bibi sirba bo. Pasobra bo bisa bon sa. E ora no ta wak bo ku grasia mas, e ora ta wak bo hustisia, ruman. Loke bo hasi bo ta paga p'e. Ok? Ruman, ya nos a lesa e versikulonan ei kaba. Simplemente, rumannan, esnan ku no komprondé Dios, ruman, ku permi ku no hala òf permití Spiritu Santu hala nan, mi rumannan lo tin ku konosé e rabia di Dios. E Dios di amor aki, ku ta un Dios bondadoso, miserikordioso, ruman, ku ora Moises a mira, el a mira, el a mira pordon, el a mira, el a mira miserikòrdia, ruman, e Dios ei, na final, el a bisa, Awe nos ta konosé, esnan ku no ke konosé banda bon, ta konosé otro un banda di Dios. Kual ta rabia, ruman? Bashá puru puru, sin miserikòrdia. Rumannan, ta bai, ta bai final. Danki p'e ora. Ruman, hende diluvianonan su tempu di grasia a kaba. Finalmente. Bo sa kuantu aña Dios ta prediká na hende aki? Kuantu aña, rumannan? 120. Ruman, 120 aña finalmente nan tempu di grasia a kaba. E nan ke a pèrdè e derecho di bida eterna, ruman. Dikon boso nan no kier a kere manera manera Noe a kere? Nan ta tin mester otro evidensia, nan kier a mira. Ruman, awe tin hopi kristian na adventista di shete dia ku ke mira. Sorry ruman, bo tin ku kere meskos ku tur hende a kere. Amen. Lo bo mira Jesus si, ojalá bo ta na e banda korekto. E dos hobennan, hobennan skucha, e hobennan ku ta aki awe nochi. E dos hobennan Nadab ku Abiu. Hóbennan ku tabata traha den iglesia, sirbi den iglesia, yuda nan tata den iglesia, hasi tur loke ku Dios tabata ke den iglesia, dado momento nan a skohe kowon pa no solamente a trese abominashon, pero nan a skohe pa bebe, pa tuma alkohòl, anto bai ofresé sakrifisio. Dios tin ku keda ketu, Dios no por hasi nada, pasobra ta yu di Aron, su sumo saserdote. Dios a bisa, Oh, bu, mi sa ki mi tin ku hasi, pasobra e yunan aki ta. Ta asina Dios ta hasi, ruman? Hóbennan, bo tata por ta ansiano, bo tata por ta pastor. E kuenta nada pa Dios. Si bo hasi malu, bo ta bai pèrdí. Haló? Bo ta bai pèrdí. Ata e ehèmpel ei. Den tèmpel nan a muri. Pleno servisio. Dios a bisa, No, nan ta hacié tog. Estima cu Dios a bisa nos yeko. Ma a bisa bosan, finalmente sin spanta bo, cu despues Dios ta wak bo otro, so bo ta convenci. El a spierta bo, despues spiertamento ta bin huicio. Ok? Rumannan, bo ta corda e homber israelita? Tempo di gracia a caba p'e. Moises cu cu Aron nan tur ta bringando pa un situacion. Problema surgi. Tin problema, nan por haña gracia di Dios of e presencia di Dios. E nan ke ta lucha den oracion. A sali e yoncuman aki, tuma su mucha muhe gewoon meimei di tur e cos ei, drenta den nan ta mucha muhe di iglesia. Tuma e mucha muhe gewoon esaki drenta den iglesia, tene nan relacion. Cu Moises nan ta sclamando, ta rogando. Awel, a e yui Moises, bo sa ke el a haci? Cu un lansa ruman bin topa nan den pleno accion, el a pasa e lansa i dor di tur dos pega e den tera. E Dios ta cruel no. Pago di pica ta morto ruman. Con cu nan muri ta morto ta. Anto Dios su rabia plakia. Pasobra ruman ta con nos por kere cu Dios tin cu keda ketu ora cu te a ofrece nos tur cos. E tin cu soporta cu ruman si ta pica bo ke haci si e abominacion bo ke biba bo tin biba afo. Dios no ta bay tuma aki den ruman. Si e no paga bo djalu ta paga bo djamas. O djaweps o djarasu pero e ta paga bo si. A menos si bo arepentí i bira bèk, ruman. Stòp bo tin ku stòp. Ma algun di nos ta keda weko aki ta. Stòp bo tin ku stòp, kerido ruman. Ata mi ta bisa bo. Ruman, ku bo sa ki ta fornikashon, e por ta bon te ku awor. Awe si Dios ta papia ku bo. Si no ta awor, no ta nunka mas. Stòp, ruman. No hasi manera pasa ke hòmber ku ta na Afrika, ah, ah, anto hòmber ki ta gaña su kasá, gaña su kasá, ruman, e finalmente e kasá ke bai seka un kurandero. Sa bo sa mi rebe kon ku mi. Mas e bai seka e kurandero, e di ku kurandero, mi kasá ta kòrta mi oreto, mi sa kon pa bigar'é. Kurandero bo, mi ta prepar'é pa bo. Ruman, bo sa ke pasa? E hòmber ki bai tene relashon na keda pegá. Radio a bin, televishon a bin, tur kos ta bin, ruman, anto e hòmber ki por a lòs. Ba wa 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 wape koin pasa nos ruman. Wape koin tin un pasa bo. Wa wa bo ta stop na bon Dios stop na malu. Mira ta tin ka muri den pleno akshon. Atake la haña ke ni su paña por a bisti. No, pasobra bo ta alta ke wega, ami sa si wega no, kosé ta bisando bo. Pasobra no ke skupi den kara Dios, Dios ta muchu altu pa bo skupi, Dios ta keda den bo mes kara. Ruman. Ruman, si no ta awor, no ta nunka. Ruman, Dios a papia, konsenshi Dios a papia ku nes siman aki. Dos hóbennan aki, rumannan, a e tata no por hasi nada. Sirbi den iglesia, pero nan a faya ku Dios. Dios di ke tata kidou bo bisti luto, kidou! Bo por karga duele pa nan. Suma papia ku nan. Ruman, hóbennan, Dios ta papia ku bosnan. Termina. Ok. Rey Saul, ruman, ken ken no ta kòrda Rey Saul, ruman? Arro, lider, arrogante, terko, su koe ke hasi, ruman, Dios, Dios a dun'é promé, Dios a konsientis'é, el a sigui. Dios a spièrt'é, el a sigui, ruman, Dios sabi wisio morto, kla, e mes a mata su mes. So finalmente homber ke bai hasi loke, el a bai konta diabel mes. Ora Dios no kier a kontest'é, el a bai saka diabel, ruman. Finalmente Dios di, Te aki, Rey Saul ta keda. Yega. Un lider, ruman, ku ta ta sa mihor. Ok. Cambia pa mi, ok. Mientras e rey ruman Belsasar, bo ta cora? Belsasar muri mei mei fiesta ruman. Den pleno pachanga ruman. Bebiendo, gozando. A sali un man mene mene tekel urs parsin. Sa kiko significa? Ami sa. Ba wordo balansa, pone den balansa di Dios. Dios a husga bo, Dios a pisa bo mientras bo ta bebe, mientras bo ta balia y ba wordo haña fayo. Ruman, ta tin abogado pa pleita cu e peon. Y el a muri, ruman, mesun anochi. Nan ta henter nacion tambe. Ruman, Jerusalem, Dios a papia, Dios a indica, Jesus a splica, Jesus a cana den tuanchi, Jesus a mustra nan, Jesus a cana caminda, Dios, Dios cu a bira hende, a cana den hanchi, nan cura hende, lanta morto, haci tur cos. Ma Jesus di cu nan ta duel mi cu mi ta bai laga bosan, pero bosan a reconoce cu tambe ta caminda, berdad y bida. Pero mi ta bisa bosan, den boso pica boso lo muri. Pasobra mi a bin pa hunta bosan manera un mama di galiña ta hunta bosan cu bo sualanan, pero bosan a rechasa mi. Ma Jesus a bai. Ruman, par di aña despues, cuarenta aña despues, rumannan, e Jerusalem cu tabata gloria ei, ruman, bo sa kinan sobró aki? Un pida muraya. E un tin mas caminda en ca ora, bo ta mira e muraya ei? Un tin mas caminda en ca oracion. Pero na ca Dios nan ta papiando, ruman? Sora Dios bin papia cu nan, nan un hastre. Di ken nan ta papiando? Di ca Dios? Ruman, unico manera ta nan di cu arepenti. Ruman, Dios bandona bo, no? Pero e Spiritu Santo ta bai laga bo, kerido ruman. Ta pasobra no tin nada otro mas ku Spiritu Santo por hasi. Nada otro. Ah, bo ta kòrda? Hudas, bo ta kòrda Hudas? Ruman, Hudas su último chèns tabata ta n'e sena. Ma Hudas a bini nan sintá na sena ora Hesus ta konta e eksperenshanan, rumannan. Pero ambos siña bo ta konta kuantu sèt bèña. Mi ta imaginá mi ora ta wak Hesus ta bisa, Amo ke ta bal mas ku 30 pisa, mas ku 30 pisa di plata, dice, pero ya, temo e pete kiko hasi? Amo, mi ta bendé gewoon. Amo, mi mester sèn, mi mester sèn. Bo para keda sua. Ruman, bo sa koi ta nos problema komo kristian, ruman? Sèn, plaka. Sèn, rumannan. Nos ta bende nos alma, ruman. Judas a bende Hesus, ruman. Sinti nan tuma e, ora ta tuma e pan ta ta e E nan, Dios a kab'é husg'é. So el a tuma e pan a sabiendas, rumannan, ke ta den piká. El a tuma e pan ku ta representá e kurpa di Kristu. Ora bo kombiná e dos kosnan, e bendishon ke ku piká, ruman, e ta bira un maldishon den bo den bo bida. Ruman, bo sa ke pasa finalmente? Amo ke mi a horka su mes, bai. Ruman, e mes a horka su mes. Anto Beibel ta bisa lo bo no mata. Amo ke bai horka su mes, ruman. Ora el a kai boka chòk ku mel, kome su shirishiri nan. Un disipel di Cristo. Man, Dios ta papia cu nos así maki, verdad ne? Un disipel, ruman. Ha, mira un morto cruel cu el a muri, pero no e no wak e bida cu el a biba. No e no ta wak e bida. No e no ta wak, ruman. Ta con el a muri asina, cristian e ta, con el a muri asina? Contra Dios. Contra Dios, ruman. Ma bisa bo otra vez, no ta pasobra, ruman, Dios ta wak e otro fi nos. Ku ta nos? No, ta e ta iglesia, ta kanta, e ta sigui, ruman. Dios no. Ke ta den piká, pago di piká ta morto. Ruman, finalmente nos a serka e famia aki. Papia ku tur lider, hóbennan ku tur ke serka e famia aki. Sa unda kòrda e famia aki? Ananias ku Safira, ruman. Amo laki kansa mi. Ruman, e nan ke bai nes, nan kera skor. E nan ke bai snel ku nan di no ban purba gaña Dios. Ruman e senta di nan, ora nan a primintí Dios, ruman ba ba drenta den un obligashon. Pasobra si bo no tin plan di kumpli, no primintí, ruman. E nan a primintí Dios, kerido ruman. Anto ora di kumpli, so nan a bisa, Señor, si bo yuda nos, nos ta hasié. Ruman, ora Dios a hasi Dios su parti. I ruman esei ta e kos ku hopi kristian ta hasi ku Dios. Mi ta pidi Dios ku promesa pa mi pa mi impreshoná Dios òf pa mi brainwashe, Señor si bo hasi tal pa mi, mi ta hasi tal pa bo. Ruman ora Dios hasi di dje, bo no ta hasi di bo. Ruman hopi di nos kisas sinta aki nan tin promesanan habrí ruman. Kon nan ku bo bisa Dios ku bo ta hasi ku nunka nunka bo no hasi nan. Ainda bo ta bibu pero bo tin un debe habrí si. Nunka nunka bo no hasi nan. Ruman tin di nos ku no kontra su alma pa Hesus. A ni orashon. Pero bo a primintí di diestres ku bo ta bai hasi tur kos ruman. Ma Dios ke kòrda bo ku ainda bo tin un debe habrí. Ainda no ta avansá pero bo tin un debe habrí. Esei por ta un, esei kuantu mas. Reflekshoná, kerido ruman, pasobra piká lubidá no ta piká pordoná, ruman. Piká konfesá i bandoná ta piká pordoná. Ma lamentablemente famia ke muri, ruman, den pleno bida. E nan ta tin yei bida. Imagina mi kuantu ku nan lo plania ku nan ta bai hasi kesei, traha kas, traha kiko, kumpra outo, kumpra buriku, hasi kiko, kumpra tereno. Tantu ku, ruman, nunka nan por a pensa Ku yega na iglesia, ora nan bai na iglesia bai purba gaña Dios, ta nan ultimo chèns. Nan ke kana bin konfia. Mi ta imaginá mi na kana nan sinta splika otro, e mi ta bai promé. Ora bo yega, bisa, bisa, ora bo Pedro puntra bo ku ta pa e tantu sèn, bis'é ku un sí. E nan ni a sega promé. Pedro, bo no chi konta, tur kos Pedro sega bai, kos nan a chi. Pedro, ma bintra sèn ku nos ta forna aki, e Dios tabata bon! Aleluya! Gloria a Dios! Dios tabata bon, Pedro. Hopi bon! Esaki ta parti mi ta hasi. Un pregunta Pedro hasi ai. Un pregunta ruman. Ananias, ta p'e kantidat di sèn ki ba bende tereno? Pedro, ban fo'i! Pedro! Wak, Pedro, ban serio si, Pedro. Bo ta kere un hòmber ni mester ta gaña si, Pedro, ban serio. No, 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 bo ta, bo ta ofendé mi, Pedro. Pedro, bo no por hasi kos aki ku mi. No, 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 simplemente e pregunta ei. Ta p'e, Pedro, mi ni mester kontestá, bo ta si! Ruman, despues si. El a bai. Ke koi den su boka. A ni maske di sinkuenta resurekshon, Dios no por drecha koi mas, ruman. So bo a muri den piká ful ful. Asi dia ta gaña bo ku ora ora bo muri ku nan bo bai pleita bo por drenta shelu, ruman, a tuma bo bèrdat awe nochi. So no tin niun chèns pa bo, ruman. Ma ken ta bini despues un par di ora despues? Safira. Puntra cha kabei, usa lesa sengo, kabei di klep nechi saká ruman, kara di puri, la pone lashes, la pone tur kos ruman, riba kara drecha. Bo sa mira, bo sa mira Ananias? Ananias, bo sa mira Ananias? Sim ta bira ruman. Ba mira Pedro. Bo sa mira Ananias? No Ananias sa Pedro mira Safira un pregunta. Safira bo ta bo trankilo un pregunta simpel. Pe kantidat di sèn ki bo sa bende e? Si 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 pero unda Ananias ta? Safira skucha halo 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 Safira ta pe kantidat di sèn ki bo stan a bende e tereno? Si Pedro si fefelano a ta bisa bo si kaba. Ruman ama sera e siman pero ruman wak aki. Si bo tene su stem awe nochi, ruman, Bijbel ta bisa bo den tur e versiculonan ei bou, no hasi bo corazon duru, ruman. Ruman, diabel ta bay bisa bo, Bo no tin pura. Keda gaña Dios. E siman aki, bo mor tiene mas malu cu bo. Tin hero ruman ta spica, nan ta famia pastor ke, man, añao, e ta hustifica den momente, bo no worry, sigui dal bay. So tin ta spia, sconde nan tambe, ta dia nan stop bo, stop bo tambe. Ruman, e otro banda, e angel ta bisa bo, e angel ta bisa bo, mañan por ta demasiado lat. Mira e konsepto ki mi ke pa nos alab'e djaki di awenochi, rekonosiendo rumannan ku Hesus a papia ku nos e siman aki. Laga nos ban lanta para rumannan pa nos sera. Ama si mi parti. Mi n debe nu hende ruman. Ma pidi Hesus esei, el a pone, ma pidi Hesus pa mi papia ku bosan konsenshinan, logikamente ku di mi promé. Ma pidi ku Señor mi n ke mensahe pa papia na orea, na mi pari mensahe pa papia na konsenshi dje iglesia aki. Rumannan ta seta loke m'a hasi, manera Dios a bisa mi m'a bisa, tur loke Dios a bisa mi m'a ripití, pero m'a e desishon ta den bo man. Pero m'a e desishon ta den bo man. Ban kanta nos kanto tema. Anto kila bo por kant'é ku sentido awe nochi, suma ta seta loke nos a soña, pa na final, kerido ruman, nos por heredá bida eterno. Despues mi ta sera ku orashon. Dilanti. Mi a soña di un lugar den e cielo aya, mi a soña di un cas mas aya. Mi a soña di un lugar sin. orashon final nos kier a gradisí Pastor Ramirez. Sumamente tremendo mensahe djawe nochi, laga nos por pone na práktika. I nos ke kòrda rumannan ku mañan mañan mainta nos ta sigui i nos ke enkurashá kada un pa hasi plan pa nos stay. Den momentonan aki nos lo pasa pa su orashon. Ta nos resa. Eterno Dios, Tata Santu, danki Jesus p'e manera ku Señor ta stima nos. Yuda nos komprondé ku Señor ta papia asina aki pasobra Señor ke pa nos pasa eternidat huntu ku Señor. Tata di amor yuda nos. Permití Señor ku ta nos konsenshinan a skucha na bos di Dios durante di e siman aki. Señor nos sa ku pa algun e ta difísil, pa un e ta hopi pisá, pero Señor nos ta kere firmemente ku e Spiritu Santu t'ei disponibel pa yuda nos pasa e prueba aki. Pasobra despues ku nos pasa e prueba aki eksitosamente, Señor mes a primintí nos korona di bida. Yuda nos, Señor. No ta hopi falta. Yuda nos someté tur loke ku nos tin awe, Señor, den Señor su man, i mañan ku Dios ke nos lo por ta ku Señor pa eternidat. Ta ku kada ruman, nos amigunan ku a sigui nos atraves di medionan sosial, bendishoná nan tambe, Señor, i ojalá ku nan tambe por tuma e desishon importante aki. E mundu aki no tin nada mas di ofresé, Señor. Ta p'esei yuda nos ta konvensí ku Señor a primintí nos un mundu kaminda no tin dolor ni morto ni nada mas. Permití nos yega einan, Señor. Prepará nos pa nos yega einan. Ta nos orashon den nòmber di Hesus. Amèn. Segun nos a sali laga nos kuere na seminario kantika 625, kantika 625. Aki mi lucha diaria ta pa mas aya mi alcansa y semper ta mi oracion pa ta mas cerca mi Señor. Señor yuda mi awor ya. Pa mas aya mi alcansá loke mi mira awor pa fe, un dia mi por alcans'é. Deseo nunca mi no tin, pa mes caminda mi keda, ma semper mi ta deseá pa sigui subi mas ayá. Señor yuda mi awor ya pa mas ayá mi alcansá loke mi mira awor pa fe. Un dia mi por alcans'é. E mundo aki mi ke vensé, mas kere mi ku nunka ke. Pa medio i fe ya m'a mira e bon lugar di M'a tende di e gloria, ya. M'a tende di e gosonan. E gosonan. Aya den e alturanan, ma nunca lo mi sosega. Te ora cu mi yega aya. Señor yuda mi awor ya, pa mas aya mi alcansa loke mi mira awor pa fe. Un dia mi por alcans'é. Señor yuda mi. Señor yuda mi awor ya, pa mas aya mi alcansa loke mi mira awor pa fe. Un dia mi.